Ka le guai dam kim tek hia? Tuni-in ah hun nuam hun pha ngahsak kik i biak Pasian min phat masa hang. Amen. I vekpi in ah dingto zihziat in ei guai, tuni i kim le i pahmahte en in ah, den ciangin ah Pasian min i phat khop, i phat tak ciangin ah zong lam khoppih ding, thu zong i nget khoppih ding, Topa hoihna i ngaih khoppih dingte ahih manin ah i giate high five khat vei kipia phot ni ei guai. Maitai kawm hiuhiau ni maw? Topa inn sungah lungdam tak le maitai takin ah amah phat in ah biakpiaknate luikhawm ding hi hang cih khat vei hong zawn nuam ing ei maw? Hun kipat nadingin ah hun apna hong nei ning in ah, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sim in ah phatna biakpiaknate kipan to ni ci-in gen nuam ing. Lungdam ung Topa, nangmah hehpihnate kicing in ah kal khat khit kal khat thupha hong pia in nong ompih manin ka lung uh dam hi. Tu-in zong Topa, hih munah Topa nangma biakbuk siangtho ah mi hizah bang nong kaikhawm a, nangmah phat ding, nangmah tungah lungdamna tawh pahtawina phatna late nei ding bek tham loin, nangma thu lungngaih nading ahi zongin ah, tuamtuamte ah Topa Pasian piakkhiatna tawh ahi zongin ah Topa, nangma khephung ka hong zuan uh hi. Nangmah in ah kote i hihna bangin ah Topa hong sang bek tham loin ah Topa, kote i kisapna khempeuh hong thei a, Topa, kote i lungkhamna khempeuh panin a suahtakna hong pia ding Topa nangmah na hih manin zong Topa na tungah lungdam ngiat ung. Topa, ka hunte uh a kipat pan a laizang a tawp dong nangma Kha Siangtho in suakta takin ah na hong semin hong kithuahpih ngiat in ci-in Jesu Khazih minin thungen kong ki-ap uh hi, vanglian Pa Pasian. Amen. Late nambat 23 hong sim ning maw? A tang a vekpi in ah hong sim ning ei. Topa pen tucian bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lonona ah hong lumsak a, tuidam kiangah hong paipih hi. Thahatna thak kei hong guan hi. A hong ciamsa mah bangin ah lampi man ah kei hong kha hi. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Keima galte muhna munah an nong lui hi. Thupi takin nong pahtawi a, keima hai zong dimlet ta hi. Na hoihna le nong itna in ka khan tawntungin a hong zuih ding teltakin ah ka thei ta a, a tawntungin na inn sungah ka om ding hi. I simkhiatna kammal Topa in ah eite tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. I Topa in ah khuamial thukpi i nawk hangin ah lau, na lauh nading om lo hi. Kei in kong ompih ding hi ci ngiat hi. Amen. Tua manin ah tua Topa hong ompih ding, tuni ciang hong ompih, hong tonpih tua Topa tungah i lungdamna na khat vei khut bengin ah kha ong ziahziah phot lai ni nei guai. Amen. Halleluiah. Hih ciang hong tonpih tua Topa hi. Kumpite Kumpi Jesu ahi hi. Amen. Leivui panin ah hong lamto a, ninphawl panin hong domto tua Topa in phatna nei khawm ziahziah ni maw? Leivui panin hong lamto, ninphual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limbuang ka nawk hangin siatna bangmah kihta kei ning, na molhtum le na ciangkhut in hong lungmuangsak. Nang in ciangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite Kumpipa, tote Topa Jesu. Thangnate nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi, kumpite Kumpipa, tote Topa Jesu. Leivui panin, leivui panin hong lamto, ninphual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limbuang, sihna limbuang ka nawk hangin siatna bangmah kihta kei ning, na molhtum le na ciangkhut in hong lungmuangsak. Na min ciangin, na min ciangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite Kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang a hi, gualzawhnate zong Tote kumpipa, tote Topa Jesu. Khutte lang kawm in. Khutte lang kawm in, he, he. Khutte beng kawm in. Khete diang kawm in. Khete diang kawm in la. Pumpi kipaisak. Pumpi kipaisak in. Veilam. Veilam nuisan in. Ha, ha, ha. Sialam nuisan in. Ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Hong in hai phat pia in. Lam in ciang in kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Khutte lang kawm in, khat vei lai. Khutte lang kawm in, he, he. Khete diang kawm in la. Pumpi kipaisak in. Veilam nuisan in. Ha, ha, ha. Sialam nuisan in. Ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Maitai ko. Hong in hai phat pia in. Lam in ciang in kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa. Tote phat ding na kilawm pen. Tong Jesu kumpite kumpipa. Minthannate nang a hi. Gualzawhna khempeuh zong nang a hi, Topa. Kumpite kumpipa. Tua sang a lawm zaw nang khat vei phat khawm lai ni. Khutte lang kawm in. Khutte lang kawm in. I vekpi in hi siasia ni. Beng kawm. Khutte beng kawm in, he, he, he. Khete diang kawm in la. Pumpi kipaisak. Pumpi kipaisak in. Veilam. Veilam nuisan in. Ha, ha, ha. Sialam nuisan in. Ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Hong in hai phat pia in. Khutte lang kawm in, khat vei lai. Khutte lang kawm in, he, he, he. Khutte beng kawm in, he, he, he. Khete diang kawm in la. Pumpi kipaisak in. Veilam a te. Veilam nuisan in. Ha, ha, ha. Sialam nuisan in. Ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Hong in hai phat pia in. Lam in ciang in kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Lam in ciang in kong phat hi. Lam in ciang in kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Khut beng siasia ni, amen, halleluiah. Kumpite kumpi, tote Topa, tua Topa phat ding a kilawm pen ahi, amen. Tua ahih ciang la kong sak kong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Khut beng siasia ni. I Topa hong itnate khat vei ngaihsun khawm in ah, Topa min phatna nei suak khawm lai ni. Oh, Topa Pasian, Topa Pasian, nangmah khut a na bawlsa Leitung khempeuh ka ngaihsut ciang, ka ngaihsut ciangin ah, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na vang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah mualsang hang a, mualsang dawn pan, mualsang dawn pan, kuang thuk sung ka et suk ciang, lui ging za in, luidam hong lum hiauhiau. Topa nang kong phat uh hi. Tua ahih ciang la kong sak hong phat uh hi Topa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian in a tapa hazat lo hong piak ka ngaihsut ciang, hong piak ka ngaihsut um zo kei phial hi. Eite mawhna khempeuh lungdam takin hong puaksak tua Topa Jesu hi. Kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisak. Tua ahih ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pang hi ciangin, hong ciahpih ding hi. Bangzah takin a nuam ding hiam guai. Tua ciang kiniam khiatna tawh ka biak ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kong sak hong honpa, Topa bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang la kong sak hong honpa, bangzah na lian. I Topa khat vei lungngai khawm ni. I Topa lian lua hi. A vangliatna a kigen zo ahi lo Topa, gen zo ahi lo Topa liatna tawh a siangtho pen Topa. Nang na lian, nang na lian hi. Ute naute, a lian penpen tua i Topa in ei a neu penpente hong it in, hong huai in ah hong tonpih, hong kalsuanpih i Topa hi. Tua bek tham loin Nahum a lian 1 a neu 7 sungah, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, a beel mite, amah a beel mite limtakin a kem hi ci. Topa khatvei i belhna kha leh lungdam takin, tawldam takin a om hi diat dingin ah Topa in ah eite hong koih khin zo hi. Tuni-in ah Topa aw, nangmah hong beel ing. Nangmah bek hong muang ing. Nang in ka bangkim hi teh ci-in ah Topa tungah khatvei phatnate tawh, la tawh ama tungah khatvei, amah liatna khatvei pia ni. Tua Topa khatvei liansak ding hi. I vai khempeuh hong hawmsak ding amah ahi hi. Oh. Lungkia lametbei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim kamzangte nong hopih tawntung hi. Saul bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong puak hi. Pak bang en lawm ding nong nosuaksak zel hi. Siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. Topa in hih zawh loh nei lo hi, hih lah nei lo hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih, hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong, lam ding zong a hoih pen nong gelhsak. Topa nang hong bel, Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungkia lametbei mite, lametna in Topa nang bek na hi. Oh, lungsim kamzangte nong hopih tawntung hi. Saul bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buak hi. Pak bang en lawm ding nong nosuaksak zel hi. Siavuante, siavuante damsak zawh lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong, i mailam ding zong a hoih penpen hong gelhsak tawntung hi Topa. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le bei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw nang kong bel hi. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le bei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Zia le vei pan, zia le vei pan kei nong kem, sun le zan in kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungmuang takin, lungmuang takin kei nong tawldam. Khatvei lai lungmuang takin Topa ang sung. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungmuang takin a hong tawlngasak i Topa tungah lungdamna khatvei khut bengin a khatvei awng ziahziah ni. Amen. Halleluiah. I Topa hoih ngiat hi. Amen. Hong nusia ngei lo a hong it tawntung, a tawntungin a hong kem tawntung i Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I vekpi in a tung kik ni. Lungdam ei, tu-in ah kizom in ah thuzaksakna khat gen pak ning in ah, tua khit ciangin ah sianu tung panin ah Sunday school te a ding thungetsakna a sam hi pah, hi suak pah ni maw. Tuni pen lai-atpipa nasem in ah hong tung nai lo hi manin ah na gensak in ci manin ah hong gen suak hi ning maw. Lai Siangtho pen Kolose a lian 4 hi ding hi. I simkhop ding maw. Tua hi in ah tua khit teh Sani ni pawlpi thungetna lusuakte in, tua khit teh home cell pen Galilee veng pen Padal Nunuamte in hi ding hi. Tua khit ciangin ah Bethel pen Pa Pau Nu Cing Thangpite in ah maw. Tua tegel hi ding hi cih hong zasak hi ing ei. Lai Siangtho pen sim tangtang ni mate, i sim nop kei leh zong ci mai leng audio zong om. Tua ahih manin ah tua hong ziau leng kei bang ka sim sang ka hon tam zaw maw. Nih vei thum vei hong lumlet. Sim zel, kheng zel, khat vei sim kik zel. Kam khat kam nih in ah pen i nuntakna Topa hoihna hong phawksak ngiat hi maw. I sim le i sim loh na khat peuhpeuh i et tak ciangin ah taden en leng zong tua i et khat in pen i lungsim tua ni thapai ahih kei zong nai khat nai nih sung pen hong om veve maw. Tua ahih manin ah Pasian kammal ngai in ah kam khat bek ahi zongin ah tua Topa hong itnate tua sim kha leng pen manpha mahmah hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah tua tawh kizom vet in ah ci mai ni tawmcik khat maw. Mai kal a kipanin ah hanciam dingin ah ka lunggulh mahmah le hoih ka sak mahmah khat pen no zong na lungsim ah om khinkhian in cin ah Lai Siangtho pen sim ding hang a i sim bek tham lo in ah Topa hoihna pen pulak pen bang a le kipan ziahziah ding hi hang ci maw. A thakin ah hong gen nuam ing ei. Bang hiam cih leh i thangahna kammal pen gen kha leng pen hong om tektek hi maw. Tua ahih manin ah Topa tungah i lungdamna zahzah in ah Pasian kammal ahi zongin ah gen ding hang a mate, tua khit tak ciangin ah Topa hong damsakna ahi zongin ah Topa hoihnate zong pulak khawm ziahziah ding hi hang. Tua hi leh Topa hoihna i simna zahzah in ah Topa in ah ama hoihna a thak a thakin ah hong musak semsem ding hi cih pen mate, tua pen um ngiat hi hang. Tua ahih manin ah eite pen Topa hoihna tawh a nungta ngiatte i hih manin ah ei hoihna hangin ah a nungtate hi lo in ah Topa hoihna hangin a nungtate i hih manin ah Topa hoihna sim ziahziah ni ci-in ah hih mun panin ah a thakin ah hong zawn pha nuam ing ei maw. Home cell pen dena hi san teng a zong dawk va dei maw, a tel kha lote in ah PowerPoint panin ah a hun zui in hong dawksak zel ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tu-in ah sianu a sam ni maw. Sunday school naupangte hong ding uh leh Topa zahtakna tawh pai ma in ah Topa kiangah lungsim ki-ap ding hi a, tuni a i sin ding thu le la khempeuh i nuntakpih nadingin ah hoihtakin a ciamteh theih nadingin ah Kha Siangtho kiangah huhna i ngetna ahi hi. Nu le pate in zong hong ngetsak un la, i tate tua tung panin ah mailamah Topa in ah hong zat semsem hi zongin hih ZACC pawlpi a dingin ah khangthakte ahih manin ah thupha pia ciat ni ci-in ah Jesu min tawh hong dawn maw, hong zawn in thungen hi leh. Topa lungdam ung, na min kong phat uh hi. Na sisan le na nuntakna na phusa ZACC pawlpi hih ciang nung hong kalsuanpih Topa nangmah na hih manin ka lung a dam uh hi Topa. Pa Pasian aw Topa, nangmah hehpihnate ko tawh kicing a, Topa Pasian, nangmah in hong kalsuanpihnate hangin ah lungdam ung. Tuni in Topa Pasian, piakkhiatnate, Topa phatnate, Topa Pasian Nipi ni siangtho ni mimal khat ciat nuntakna nong zangsak a lungdam ung Topa. Topa, nangma biakpiakna sung panin ah nangma i thuthute Topa na tate hilh nading le pantah nading zongin thuman thut lampi lak nadingin ah Sunday school panin ah Topa Pasian department khat in ah Topa Pasian a dingna a tuni dong ciang nong kalsuanpih banah hih naupangte Topa na sisan le na nuntakna tawh na phusa ZACC pawlpi mailamah khangthakte adingin Topa nangmah nong piak ahih manin ah Topa Kha Siangtho Pasian nangmah mah in hong kalsuanpih ngiat inla, Sunday school panin ah nangmah thu, Pasian in ah hong it a, hong zahtak a, na thuman thute hong theisak inla, Pa Pasian aw Topa, nangmah i pawlpi na min a lamsang taktak hi nadingin ah thupha hong pia in. Kicinna ka neih kei uh ah makaih siate siamahte thupha hong piaksak inla, Topa Kha Siangtho Pasian mah in ah hong makaih tawntung ta in. Topa Jesu min tawh lungdam ko in na khut kua mun sung apin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Khangno la pawl, Sunday school te, a pate zong mate, paito ziahziah unla, khangno la pawl sam ni in ah, tua khit tak ciangin ah, Nuam Sing Topa cih tawh maw, tua tegel a kizom suak in ah, a sam hi suak pah ni maw. Pai pah ziahziah vo le. Mipite in zong na ngah leng sakpih khawm ziahziah vo maw? Sia Philip Piangte a late hi. Kamsing Topa ci tawh, Pasian phat nang ni. Ka lasak ma uh, hong pai ding October ni 5 ni. Ya, Mangpite ka omna, Topa tung lungdam kohna khat nei nuam. Ina, pawlpi mi ai thei bangmah pai un. Sani ni ina, nai 3 pan nai 5 maw. A hang bel, Pasian hehpihna tawh, hi plumbing company hong ding a hanciamciam ina tun kipan thei ding. Customer in call le kipan thei ding hi ta. Tua customer in call ma Pasian tungah lungdam kohna khat nei nuam ka hih ciangin tua ai thei bangmah pai un ci, October ni 5 ni maw, nai 3 pan nai 5. Heavy food bel bawl lo ding a hiang i Kawlgam an khat. I nek ngei lo khat Kawlgam an vaihawm ding ci tua gen ni. Dan pau bel hi lo maw. Mawina le na minthanna, na vangliatna le gualzawhna, hawlsam thei khempeuh in phat den hen. Nang lo kua dang pia kei ning, nang lo kua dang pahtawi kei ning, nang bek phat dingin na kilawm hi. Nuamsing Topa, kei nong itna, kei le ka innkuan a ding kicing hi. Zingsang ni suak pha bangin nong musak zel. Nuamsing Topa, nang na hoih hi. Tun hong kop laite hong phat ni. Tuna kizom inah teci pan nuam cih khong ahi zong inah, tua khit ciang inah Topa tungah lungdam kohna mate, a tuamtuam neih nopna cih zong mate, tua dan a om bangbang hong ni inah, tua khit ciang inah a kizom inah a huam thungetna hong makaih ding inah i siapa samsuak hi ni maw. Lungdam ko ding a om lo ahih leh zong om lo hi kei zaw in cin. In, i lungsim tek pana lungdam ko ding ngaihsun hi zaw dingin lamen hang maw. In dena Mangpi, upapa Mangpi pan, Mangpi pa hi zaw den, phial dek ta, Mangpi hong gen mah banga lungdam ko cih pen a thupi mahmah hi. Nisim i nuntakna pen ei i personal a i koh zong om dinga, ahi zong inah mipi cin inah mipi mai-ah teci panna cih pen, lungdam kohna cih pen Topa mai-ah a kipulak mah hi veve ahih manin zong tua zong thupi veve hi. Zanin khangno nunah ka gen bang inah thunget nading pulakin i ngah tak cianga lungdam koh pen i tavuan hi cih zong tua zong i mangngilh loh ding. Ka cihte thunget pulak nawn lo ding cihna hi lo. I nget mah bang inah i ngah tak ciang zong, aw Topa nong kem ei ci a, in tua pen pulak ding pen nakpi tak thupi hi cih zong gen nuam phapha lai hang ei maw. Hai leh dena sumbuaina a nasepna hong pulaknate lungdampih mahmah hang cih pawlpi min tawh pulak hang ei maw. In Topa na thupha hong piaksak hen la, Topa in a sep a bawl nading khempeuh ah matutna, gualzawhna, daupainate a kipanin sepna bawlna khempeuh Topa hoihna a muh nading hisak ngiat ta hen. Tua ciangin ah hiah ciang a nu maw, Nu Lian zong Pasian in cidam takin ah inn lam hong zuansak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih pulak nuam phapha hang ei. In dam siangthona Topan hong piaksak ding thungetna i phawk ding gen nuam lai hang ei maw. In tua lo hiah Thangpi nu, noptom deuh mate tun. Dena naupangte ka dot leh na pa e ka cih leh ka nu cing ci, na nu taitai maw ka ci. Cin kul pian dan ta hi tuakin mataw. Amah a ki-at ai ciangah mawk vakvak ding dong hoih khol lo ta pawl maw. Anbuk khong a nawh pai loh ding cih khong hi lai, na nupite na mah anbuk tavuan lei ai ciangah mehkan khong mah kidop ding hi mawk ai ciangah maw. Tua lungdam mahmah hang. A ki-atnate Topan dam siangthona ngahsak nading, Topa damna khut tawh mah Topan hong lawnsak kei leh maw. Mihingte a hun cin ciang bel dam ding cih khat bel a thum lo mite zong a om mah hi ve. Ahi zongin ah ei thum mite a dingin ah Pasian in a lamdangin ah tuate sangin noptomna hong pia zaw ding, damna hong piaksak ding hi cih pen lametna nei hang cih pulak nuam hang ei maw. Tua ciangin ah, ya, Pa Suan zong 25 ni maikal hi ta mate. India lamah khualzin ding, ya, a nau Cin Pu tawh hi in ah, tua dena hong pulak loh hang kei hong pulak ding um muang hi in um ing maw. In tua thungetna phawksak ni in ah kha khat sung khualzin ding ahih manin ka la pau bel theih tuak amah bel. A mel zong kipia pian lel ci. In Cin Pu tawh a unau in ah paisuah paitoh nadingah Topa in ah hong kep nading tawh thungetna phawk ni ci. Tua ciangin ah a thupi mahmah pen Pasian hong piak letsong i muh ding pen tu laitak pawlpi sungah thum a kingak hi e maw. In a senior penpen, ya, Thuai Thuai hi in ah. In amah maikal sunga suak dekdek ding hi ta mate, maikal sawn mate. In kal sawn ding hi, a iangah amah suah ni ding hong kigen thei lo. In Pasian in suak in cih leh den ciang hong suah na mel hong kigen thei lo cih dan khong om thei ahih manin. In Pasian in amah thupha hong piaksak. A nihna pen hiah Lulun hi in ah, dena chairman pa sem. A sem pa bel suak ken cin a zi suak ding hi in ah. In tua pen maikal ciangin ah baby shower ding, tawi ding zong mangngilh kei ni cih tuni nupi makaite om thei lo ahih manin ah. In tua zong a kiphawksak kawm hi pah hang ei maw, a kizasak hi hang ei. In project a lenten dena zasak, thuzaksakna na behlap un la. In pawlpi thuzaksakna zong na behlap ding bang ci leh tuni hong kihel thei lote zong om ding ahih manin ah, mai nipi ciangin ah Pa Mangpi le Lulunte tungtawnin ah i muh ding. Tanu melhoih. mahmah a ding in baby shower mai kal ah tawi kim tek ding le thungetna phawk ding. Amah bel den a Lulun tawh ka kiho le, tun zong suak nuam phial ta ing ci kei mawk in ah, hi thei kei, senior te ngak phot in ka a kici pian hi na maw. In Topa in ah cidam taka hong suah nading tawh thungetna phawk ni in ah, a thumna pen, Sial Thawzang la hi kei deuh ven bang ai ta. Sial Tawn maw. Sial Thawzang tawh kibang te ta. En tua tawh ciamteh leng kimangngilh lo maw. Sial Tawn khawng kimangngilh pahpah ei ve ciang a. Sial Tawn a om, Pa Lalpute maw. A zi pen bang ai ta, a min mangngilh pahpah. Cing Sum, i sap lo sau vei ta i ciang a maw, amau dong ko dawng pha nawn lo. In, a hang bel a zi pen nau haih ciang a, a suah mateng gim ci mawk in tun bel nuam tuam zaw deuh ci-in maw. I thungetsaknate Topa in dong in, tua pen zong November kha ciang a suak ding hi in ah, in tuate thungetna phawk ding hi hang cih pen pulak phapha ngei. Tua ciangin ah, Pasian hehpihna tawh sang naupangte, Dadiak University te pen kipan pian ta maw taw. In tun, nungkal bang Nancy wa hostel a sang a giahna ding mun ah paipih in ah. Tua ciangin ah, mai nipi pan laisin kipan ta ding uh ci in ah. Te bang hun ciang, tu kha bei, mai kal sawn maw? Kha bei lian ciang maw? Aw. In amah pen a nunung pen suak ding hi ta maw maw. In sang naupang lakah. In tua hi ciangin ah sang naupangte, sangkahte khempeuh Topa mah in ah. In pilsinna ah, a theih loh leitungah thu le la tuam a sinnate ah Topa in ompih ngiat ding. Nakpi tak thupi a. Tua mah bangin ah pilna bulpi pen Pasian ahihna mangngilh khak loh ding. Pasian lehngatna pilna lamah i taisan leh tua pen lampialnapi hong suak ding hi. Tua manin ah Topa mangngilh kha lo in ah Topa pen pilna bulpi ahihnate phawk kawmsa mah in ah leitung pilna tuamtuamte sin ding hang a. Tena la i sak mah bang a i theih loh Pasian khutma khema leitungah a dil a om hi in ah tam citaka tam hi in ah, i tel zawh loh tam citaka tam hi in ah, mihingten tel zo ngei lo ding, a tua pen tel zawh nadingah a hanciam ciam ahih ciangin, tua pilnate pen Topa ading bangmah ahi loh zawkna i phawk semsem ding, Topa liatna i phawk semsem ahih nading pilna sinte adingin ah nu le paten thungetsak ding hi hang ci zong pulak nuam hang ei. En tua ciang, Tuangpu zong, zani khong mah a siampi tawh a kithuzakna pan a ka muh hi in ah. En a vai, a mission zong Topan thupha hong piaksak ding. Dena bel kei tawh kiho in maw. En, amah zong mission field thak nei hi nong ai ciang a. Ken hong, zan mah, tuni ka muh vat ciang a lamdang sa vat in ah. En, kal nih khong pha ta e siapa hong ci ai ciang a. Aw, hi khi ke maw ci a. En, aman bel Topa tawh dara ia kizo mah kei kiangah hong pulak lo hi in ah, a yang Topan ompih veve maw. En, Topan ah, a mission te, a gelna, a ngaihsutnate, Topan thupha piak, hong piaksak a. En, a ngim a tupnate, Topa gelna, Topa hoihsak bangin ah hong kalsuanpih nading tawh thungetna phawkpih ni ci gen nuam lai hang ei maw. Tua lo thungetna pulak nuam dang i om lai dia. A ni neu, amah citizen phi ding pen, zani, pulak nai lo ka ci leh, a phi nai lo na hi zaw ai ciang ah, en tua citizen mai kha a phi ding ci en maw. En citizen phi dingte zong lai phi mah hi maw kai ve maw. Test mah hi in ah. En lai sim lopi in ah bel thungetna khong pulak kei uh maw. Lai bel na sim kul veve. Bang ci leh lai phi ding ci pen lai sim lopi a Topa hong hongsak in cih bang peuhmah leitungah om thei lo. Tua ciang ah ngen ding, en zong ngen ding, tua en zong sim ding in ah, hih ngiat ding. Cih zong, i tavuan zong i mangngilh loh ding maw. En dena i gen sang naupangte, i gen mah bang kei zong sang naupang, tun sang ka kah, tun tua quarter, tu kum a ding a third quarter hi ta in ah. En tua nung a Japan ka zin sung a, ka laibu, ka laisim ding teng, ua teng ah, vak vak kai ciang a sim man lo. Kai ciang a nungkal sung teng pen koimah zong pai man lo zong ding khia man lo zah dong a, lai bawl citak a bawl kul in ah sangkahte i hih nak leh lai pen i lai ding hi ngiat hi maw. Zo lai na thei hiam cia nidang a gen a, a kilai dan a kigen dan a in tua lai sim ci pen sangkah ai nak leh tua pen bel i tavuan ai kei leh test i neih ding nak leh lai sim ding pen i tavuan ahi a. En tuate i theih nading, i tel nading pen Topa in ah hong huh nading thunget ding mah bel kisam. I gualzawh nading Topan hong huh nading thungetna mah kisam in ah. En tua thungetna phawk ni in ah. Tua lo, international student hi a Mungpi zong tuni hong kikhawm thei maw. Lungdam hang ei lo. En nang zong, hong tungcil na i ciang ah vai khat peuh om leh, hei a khangno makaite, na kithuza unla, in kikhop ding khong a kipan ahi zong a vai khat peuhpeuh na lunggulh om leh zong hong theisak le uh cin cih zong gen nuam lai hang ei maw. In tua ciangin ah hiah sanggamnu zong kimu loh sau vei in, bang hi pak a le min? Ha? Hung Nu, amah pawl hong taisan khit nungsang a min nangawn mangngilh dekdek hang ei. Khat vei hong ding kik dih aw lawm nang pen. Tun bel na sia mahmah ei. Hong kihei ngam lohna pen nidang sanga amah hong boss mel mahmah ta hi ciang a maw. Tua hi ciang a, Hung Nu tuni ei tawh hong kihel thei man zong lungdam hang in ah, mailam ah zong nong pai zelzel ding mah tawh, innkuanpih na neih ma, ei a hi mawk hi mawk na hi ciang mah tawh, bangmah hi ta leh innkuanpih zong in ah, ki-it veve hi, nong hanciam ding cih zong gen nuam lai hang ei maw. Hai leh tua lo Kawlgam lam bel i zakzaksa news te i om uh i muhmuhsa in ah tulaitak pen Shan gam lam deuh le Kaya gam lam deuh, north east lam suak ta ve. Hih Thai gam a tung lam teng khempeuh tui in, tuicin tung in ah haksatna let nasia taka a tuak laitak hi in ah, ei mite bel tulaitak dai pian maw. Tua sungah ei mi kihel lo ahih ciangin kidai pian in. A yang ka lungsim ah zan in bang khang, pawlpi thungetna ka na pulak hi in ah, hihte pen ei a dingah i sep ding hun hi lo maw ci-a ka lungsim ah hong suak kei. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah nang na ki-it bang na vengte na it in ci-a, i veng taktak pen amau hi zaw ve. I mipihte a dingah i kihuh pen i veng hi lo in ah, i mipih pen i innkuan hi in ah, i unau hi in ah, i sanggam hi in ah, tua bangmah a kisai lo pen veilamah, taklamah omte pen i vengte na hi zaw in, tulaitakah pen a taktaka mission a dinga i sep ding a hun mahmah hi zaw a, tulaitakah i pawlpi tuamtuamte in ah uke ake a kici loh ciang bel ka lungsim khatah, aw, ei kisam mah hang ei ci in ah phawk hi in ah, i huh theih a om leh zong huh ni in ah, tua ciangin ah thungetna phawk ni cih gen nuam hang ei maw. Tulaitak haksatna thuakna, galkap launa a tuam, a khua sungah a mi bong song ci ni maw, a tuamtuamte, a galkap luhluh, a PDF luhluh bang hiam kithei lo. Pawlkhat zong om in ah, sum zong a vak pawlkhat zong om thei lai ciangah tuate lauhuaina. Tua kawmkal ah hih disaster in Pasian hehna nam khat hi, hih disaster i cih pen maw. Hih khuahun hoih lo cihte khawng Pasian hehna nam khat ahih manin, a tuah khak uh pen amau a dingah zong baih het lo dingin ah, ahi zongin ah thu ngetsak dingah ka gen zel mah bangin ah Pasian hoihna a muh nadingun ah thu ngetsak ding hi hang cih pen pulak nuam phapha hi hang ei. Tua ciangin ah kumpi kiteel ding nai mahmah ta, America ahi zongin Kawlgam zong kumpi kiteel ding cih khawng gen vatvat mawk in ah, amau teel ding bel thei khang in ah, kumpi hoih neih ding bel, thu ngetsak ding bel thupi sa hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah a galkapte in teel leh a galkapte mah teel ding mawk ahih ciang maw. Tua pen lampi man hi khol lo thei ding. Tua manin ah Pasian in Kawlgam a uk ding, kei bang ka thungetna ah Pasian a it a zahtak mi mah hong pia hen ci-a ka nget. Kawlgam ah pen Pasian a it mi pen tawm mahmah, a yang Topan hih thei hi, Topan piangsak thei hi cih pen kei bang ka up ngiat hi in ah, Pasian in ah amah a it a zahtak mi mah ukna na neih dingin ah Kawlgam zong thungetna phawk ni cih gen nuam lai hang ei. Tua mah bangin America gam zong thungetna phawk ding hi hang. Tua i gen kawma citizen khempeuh in ah vote i khiat lawh phamawh hi ei. Bang hang hiam cih tak ciangin ah gam hoih nading cih pen nang tavuan kei tavuan mah hi. A ngah nai lote in bel i khiat nop hang kingah tuan lo ding hi maw. A ngahsa peuhmah in khiat lawh phamawh. Bang hang hiam cih leh Pasian it mite pen tha i piak lawh phamawh. Tha i piak lawh phamawh ngiat. Tua pia kei leng Pasian a zahtak lo mite hong kahto mawk leh nang hangin ah zong kahto thei hi. Tua manin ah serious taka ngaihsun dingin ah, sensitive taka ngaihsun dingin ah, kua pia ding cih thungetna tawh Topa kiang ap ding hang a, i gengen mah bangah Pasian a it a zahtak mite mah in ah ukna na hong neih ding pen, tua pen thu i ngetnget leh i sep theih banga zong i sep ding nakpitakin thupi ding hi cih zong tua a kihanthawn leh thungetna phawk dingin ah hong pulak nuam lai hang ei maw. Tua ciang tuni hong kikhawm thei lo khempeuh thungetna phawk ni cih pulak hang ei. Hong kikhawm theite zong Topa in ah thupha hong piak i muhnate lungdam ko ni in ah, nasep nei nai lote nasep ngah theih nading bek tham lo in ah kikhawm thei lote bang hang kikhawm thei lo thei khang ei. Hin dawimangpa i khemna a tuamtuam om ei ciangin ah tua tha ngah awk hi in ah. Hin nasep day off a ngah lote in day off a ngah nading, a dang a hang khempeuh zong Topa mah in ah amaute a lungsim uh hong heisak ngiat a, Pasian lam hong zon theih nading ah thungetna phawk ni cih gen nuam phapha hang ei. Khai leh i vekin ah lungsim kituak in ah Topa lamah thungetna nei khawm ni. Keima min suangin note nih le thum na kikaikhop uh ciangin note laizangah om hi cih Topa, kote laizangah om takpi na hih manin lungdam kong ko uh hi. Tuni-in kammal tawh ka pulak khempeuhte zong na za khin a, ka pulak lohte uh zong Topa Pasian, lungsim tawng a thei Pasian nangmah in ah ka kitangsapnate uh na thei a, ka lunggulhnate uh na thei a, Topa, tuni-in na mai-ah Topa Pasian, lunggulhna a tuamtuam kong sun uh tak ciangin, Pasian nangmah in ah keimah min suangin nong nget uh leh note kong pia ding hi na cih mah bangin, tuni-in nangmah min suangin na mai-ah Topa hong kun hi ung. Pasian nangmah in ah hong hehpih ta in. Nong in nong hehpihnate kicingin, tuni Topa na thawhkik nipi ni, September kha Topa kal thumna, kal lina ciang Topa nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh hi. Pasian nangmah hehpihna hi. Kote ka lupna uh panin ah a mawk thawh hi zenzen loin nangmah phalna tawh nuntakna hute nong kawm a, damna hatnate nong piang ahih manin lungdam kong ko masa uh hi. Pasian pahtawina minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Tuni biakpiakna kong luina uh, nangmah minphatna kong neihnate uh Topa nangmah mai-ah a santakhuai biakna bang hong hisak ngiat ta in. Tuni-in nangmah mai-ah Topa lungdam kong koh ding uh tampitak leiba ka nei uh a, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, om nading, khawl nadingte a kipanin sepna bawlna ka neihnate uh thupha nong pia a, ka neih lohte nangawn uh ah Topa nangman nong cing a, nong kem a, nong sik a, lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian, nong itna in lian a, na hehpihna in kicing ahih manin Topa nangmah min kong phat uh hi. Tuni-in ah Topa, phat dingah a kilawm zahin kong phat zawh loh uh ka mawh ka khialhna khempeuh hong maisak inla, tuni-in ah kote mimal kim nong mu khin a, ka kitangsapna uh kong pulak theihte uh zongin pulak theih loh khempeuh zong na minthan nadingin a thupha hong hisak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nangmah cinna kepna hangin kote cidam lungdam takin ah tuni-in ah biakpiakna hong lui thei ka hih man ka nuam uh hi. Nangmah itna, zahna, zahtakna tawh nangmah biakpiakna lui dingin hong pai na tate khempeuh Jesu nangmah min hangin nangmah kiang pan hong pai nopna thupha na tate mimal kim tungah hong tung ta hen. Tuni biakpiakna hong luihna hangin nangmah hopihna awte za-in, Pasian na hoihnate mu-in nangmah tungah lungdam koh semsem theih nading, Topa Pasian nangmah min phat semsem nadingin tuni-in na tate, aw, kul le kitangsam bangin hong hopih inla, hih lai panin ah cidam lungdam sa in ah Topa inn lam a zuan dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Damlohna hatlohna a neite Jesu min tawh tuni-in ah damna hatnate ngah ta uh hen. Aw, haksatna, gentheihna, lunggim sintawlna tawh hong paite tuni-in ah Topa a lunggim a sintawlna khempeuh bei henla, lungnop sinnopna tawh nangmah kiang pan hong pai nangmah nopna thupha tawh tuni-in ah a ciah dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, a diakdiakin hiah Cianginu damlo hatlo in pumpi zawngkhalnate hangin siavuan siamahte kepna nuai-ah om hang, Pasian nangmah hehpihna hangin tuni-in ah biakinn sung hong zuan thei a ka lung uh dam hi. Na tanu thupha hong piaksak inla, cidamna khansaunate hong ngahsak inla, a lunggulh bangin Topa a tate a tute, a mote makte tawh Topa leitungah hun saupi Topa Pasian a zang thei dingin nuntak sau tawh Topa nangman hong tuam ngiat ta in. A kitangsam, si sung sa sung, guh sung pai le dah a mu ka Pasian in a kitangsam bangin tuni-in vantung damnate na tanu tungah hong tungsak ngiat ta in. Nugil sungah a pianpih cidamna sinsente tawh Topa nangmah thupha a sim dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Topa, hong pai thei lo nusuak zong ka phawk uh hi. Pasian, a innkuan pangkua sung uh tu laitakin Topa haksatnate, inn tuam inn omnate, vai tuamtuam a neihna khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Pasian na khempeuh a thei na hi a, nang na tel khin hi. A hoih pen dingin Topa na Kha Siangtho in hong makaihsak inla, hih thu le late hangin a tate a kipanin amah mah in nuntakna sungah nangma hoihna a muh nading uh hong hisak ngiat ta in. Nusuang mahmah zong damna hatnate Pasian a lamdangin ah hong piaksak inla, a kitangsam a innkuan adingin kha damna mahmah a lamdangin na tate tungah hong tungsak ta in. Nangmah sungah kiphongvuh in, nangmah sungah Topa zungthuh a kha zo ngiat dingin tuni-in ah nangmah khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Aw ka Pasian, tua mah bangin tuni hong pai thei lo pawlpi mite khempeuh ka phawk uh hi. Nasepna hangin ah Topa a kuan khat khempeuh zong tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. A omna munmun ah Topa thupha hong piaksak inla, mailamah Sani nipite tawlngakna ngah ngiatin, tawlngak sungah nangmah sungah tawldam thei dingin, tawlngak theih nadingin zong Topa thupha hong piaksak ta in. Tuni tawlngakna ngah napi-in biakinn hong tung zo lote thu kong ngetsak uh hi. Dawimangpa khemna thang sungah a awk uh ahih manin Topa nang lo tawh amaute suakta zo lo ding hi. Nang thu nong piaksak kei leh suak zo lo ding ahih manin tuni-in Pasian nang mahmah in amaute tungah thu hong nei inla, a kikhih khau khempeuh kisut henla, a awkna thang khempeuh kisattat henla, Topa Pasian nangmah sungah lungdamna le kipahna tawh, aw nangmah min phatin nangmah sungah, aw Topa Pasian hong kibual theih nadingin tuni-in na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam mahmah ung, lungdam mahmah ung. Nong cin nong kepnate hangin ah ka nuam uh a, maikal 25 ni ciangin hih a pasuan sanggampa Cin Pu tawh India lamah khualzin ding a geelna khempeuh, a vai khempeuh nangmah khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangman thupha hong piaksak inla, aw a lamdangin ah amau i paisuk paitona, a unau kithuahnate ah nangmah ompihna hong kilangsak ngiat inla, lauhuaina a tuamtuamte a kipanin mikhem mizuau theite le siattheihna a tuamtuamte le suptheihna a tuamtuamte tawh hong kipelsak ngiat inla, a vaite a geelna le a ngaihsutna sangin hong lawhcingsak in, nangmah tonpihna na tate hong ngahsak ngiat ta in. Cidamtakin inn hong tut kik dong Kha Siangtho Pasian in na tate na ompih ngiat ta in. Aw nuam ung ei, lungdam ung ei Topa, na tapa Sumbuai thupha na pia a, dena teci panna hong pulaknate na zaksa mah bangin, a lunggulh bangin na sep theih nadingte lampi nong honsakna, Topa a geelna om mah bangin October ni 5 ni tak ciangin ah lungdam koh biakpiaknate nuamtakin a zat theih nadingin zong na khut sungah kong ap uh hi. Bek tham loin tua a nasep nading a ngaihsutnate, thupha nong piaksaknate, Topa Pasian ka lung uh dam mahmah a, aw hih nasepna hangin a thupha sannate in nangmah minthan nading hi ngiat henla, amah i nuntakna sungah zong nang tawh kinai semsemna hong hisak ngiat henla, nangmah sungah kilamin hih nasepnate hangin amah i nisim nuntakna ah khantona bek ngah tham loin, nangmah sungah Topa a beisa hong sangin a zah nihin na a sem zozaw, a hat zaw dingin nangman hong makaihsak inla hong kalsuanpih ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nangmah hehpihnate kicing hi. Sangkah sangnaupangte, a diakdiakin college university te, tukal Topa maikal ah kipan ding pawlkhat om a, tua kha bei ciangin ah tete zong kipan ding ahih manin ah, sangkah sangnaupang khempeuh nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a sangkahna, a nasep a silbawlnate ah Kha Siangtho Pasian in hong makaihsak ngiat inla, nangmah pilna bulpi hihnate lenkipin a sin uh thu le late tungtawnin na hoihna a muh semsem nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Aw Pasian, na thupha ka san uh, maithak ka muh dingte hangin ah lungdam ung ei. Hiah na tanu Thuithui tungtawnin, ahi zongin Lulun tungtawnin, ahi zongin Cingsum tungtawnin, ahi zongin a hun cin ciangin cidamtakin hong suah theih nadingin Pasian na Kha Siangtho mah in ah amaute hong na cing, hong na kepsak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, tu laitakin biakpiakna hong lui zo lo, Topa ko tawh a gamla om Thawngte innkuan Spokane a omte ahi zongin, aw Topa Lalpute Shelton a omnate ahi zongin, Topa Pasian Everett a om Lianbawite a kipanin Siamah Mangboihte innkuan nangmah in ah na cing na kem inla thupha na na piaksak inla, Topa damna hatnate tawh na tuamsak inla, mailamah nangmah biakpiaknate hong luizawh nadingin zong lampite hong honsak ngiat ta in. Tuni Pasian nangma hoihnate ka pulak theih uh Topa tua teng hi a, kong pulak khak loh khempeuhte zong Pasian mimal kim adingin ah nangma hoihna ka muh semsem nading hong hi henla, ka maingat uh kalsuan nading khempeuh, sep ding bawl dingte khempeuh zong Pasian nangman hong makaih a, nangmah lamlahna nuai-ah mimal kim nuntakna kalsuannate thupha nong hisak ding leh a tawntungin nangma hoihnate lungdam kohna tawh na min hong phat zo na tate ka hih nadingun thupha nong piak ding lunggulhin Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Kei le tuna deisa tawh biakpiakna i nei ding a, tuna sum dong dingte hehpihna tawh a mai-ah hong pai un la, tua khit teh Lai Siangtho mun khat simin, tua khit teh siapa in ah sum apna hong neihsak ding a, tua khit ciangin ah sumpi don sungin ah Topa min phatna nei khawm ziahziah ni ei guai. Tua khit ciangin ah siapa samsuak nuam hi manin ah dinsa in ah sumpi i dong zihziah ding a, tua khit ciangin ah Pasian zong i phat khawm ding a maw. Tua khit ciangin ah hun a neih lai khempeuh siapa apsuak ni cih tua hong gen nuam ing ei. Sum dong dingte hehpihna tawh a mai-ah hong pai un. Sawltak a lian 20, a lian 20, a neu 35. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi a cihna phawk kawmin nakpitakin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah kong lak khin zo hi, ci-in a vaikhak hi. Hi mai, ngahna sangin piakkhiatna thupha om zaw a, a piakhia zo dingin ah Topan hong koih ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko hi. A ngenngente pen a piapiate sangin thupha a sangzaw hi lo a, a piapiate pen thupha a sangzaw hi a, a diakdiakin ah Pasian adingin ah lungdamna tawh Topa hong piakna, i kohna, i piakkiknate pen thupha lian mahmah hi. Topa a lungkimsak i hi hi cih pen phawk kawmin tuni a i piak ding sumpi khempeuh i khut ah humin ah Topa kiangah apna nei ni. Ngahna sangin piakkhiatna ah thupha lianzaw hi ci-in Topa Jesu na kammalte tuni-in ka zak uh om mah bangin nong piaksa ka ngah uh na thuphate sung panin tuni-in ah lungdamna tawh kong khenkhiat uh sumpite, sehsuahte, building ading, mission ading le cimawh huh nadinga kipanin piakkhiatna khempeuh Pasian nangmah thupha ka sanna uh ahih lam a thakin nong phawksak a ka lung uh dam hi. Hih piakkhiatna khempeuh na minthan nading hi henla, a kizat a kizekna ah na gam kikek nading hong suaksak ta in. A piakkhiate zong nangmah adingin piakkhiatna ah lungdamna lian semsemin, nang adingin na lianpi a sem zo semsem le a tamzaw a pia zo semsem dingin Topa nangmah in na tate thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah hih sumpi khempeuh kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. I din kuamsa in ah, Topa in phatna nei khawm ni maw? Ei lamah Pasian ci-in ah phatna nei khawm ziazia ni maw? Eite tawh Pasian hong omkhawm ahih manin ah, eite pen a gualzo pente hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Topa hong hehpihna phat khawm ziazia ni maw? Pasian. Hehna mah Pasian, hehna mah Pasian, hehna hong om leh kua in langpang zo ding, kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding. Amah thu muang un, a thahatna suang un, Khrih sungah amen hi khintan. Lei-ah bei zongin a thu bei ngei lo ding, Lai Siangtho in gen khin zo na. Hehna mah Pasian, hehna mah Pasian, hehna hong om leh kua in langpang zo ding, kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding. I khut beng ziahziah a Siapa muangsak ni leh. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia in ah, kal khat khit kal khat Topan hong kalsuanpih a, tu-in ah September kal lina, a hiang na ni 22 bek hi in ah, kal li ci leng sagih tawh hangsak lecin tampi tak hi in ah, a hiang a khiatna pen nipi masa penpen, September nipi masa, ni khat ni tawh kituak ahih ciangin, tu kal pen, tu kha pen kal nga, nipi nga ci ni maw, kal nga liansak na nipi nga a zang hi a, tuni pen kal lina a sem thei ding, a zang thei ding i hi a. In tu kum sung na hoih sep ding cimtak kei ni. Hi cimtak ta hiam thei kha ngei maw. Na zakzak uh zong na cimtak ta hiam thei lo. 23 veina ding ta hi tua pen maw. In bang teng hi mawk a leh khatna a gen pan zong mangngilh ta ding. A ngaite ci thadah. Ken zong ka gen tam lo ta hi ciangin, a khatna pen bang gen ka hiam, a nihna bang gen ka hiam ci zong ken zong a vek a recall thei nawn lo, memorize lo nawn lo. Ahi zongin ah tuni-in ah na hoih sep ding pen cimtak khak het loh ding, Galati lian 6 neu 9na a gen mah bangin, tuni-in ah zong Colossian, Kolote laikhakna a lian 3na sung i sinnate tungtawnin ah na hoih sep ding pen koici sep ding cih pen a gen ding hi hang cih gen nuam hang e. I pai ma-in ah laivuanna no khat nei pak ni. Dena i lasakna sungah i langah kua hong pang zo ding hiam ci ven maw? Tua leh ei lamah kua hong pang? Pasian ei bang mah kei dia lawmlawm. Siapa zong na thei kei sam ci. Ok. Tua leh dena i lasakna sung pana bang muang ding? Dena la na sak uh ngaihsun kik uh, bang mah muang ding? Piang na en kik kei uh lawm. Bang ei a muang ding dena la i sak pen? Amah thu muang un. Mangngilh. A thu muang ding ahi ve maw? Bang suang ding? A thahatna suang un. Koi piang thu kik sin a lawm tua pen. Kei a mawk gengen khong a sak khak leh. A sak kik pen. A sak kik pen ah. Aina tua sungah, a thahatna suang un. Tua a thahatna mah suang un ci. Koi teng a tomna pen ahi ta maw, last verse ahi ta. Khatna maw? A nihna maw? Hong en cin aw leh. Hih pen maw? Hi nai lo hi vaw kei cih pen. Hih sungah maw? Amah thu muang un, a thahatna suang un cih pen. En, khat veve teh, en bel la sasa in a thu zong ngaihsun kha nawn lo in. A bang a leh i sak cih pen. Tua pen recent taktak ahi ve, den mah i sak hi na. Mihing pen. A kimangngilh zong hi kei, a kiciamtehna kha lo hi zaw mah ta tua ta pawl. En i kiphawksakna hi hang e. Topa thu mah muanhuai pen hi cih pen tuni-in ah phawk ding hang a. Topa tha mah i suan ding hi. I sep i bawlnate, ei thahatna kisak kha thei. Tua hang a leitungah Pasian thei lote in ah, kei sepsa hi lo maw a ci hi mawk ahi ve. A hang in ah mihing ngaihsutna, mihing hihna ngaihsun lo cin, ni khat a na sep na bawl teng, na gim teng khempeuh, zan a i ihmut sunga Pasian in tha hong dim kik lam en thei lo. I theih loh hang Pasian in hong dim veve. In, tua ahih manin ah a phawkkhate pen a hampha i hi a, a phawkkhate pen Topa a phawkte hi cih zong tuni-in ah a kiphawksak hi hang e. Ok, lungdam i piang. In Kolote Lai Siangtho pen sim khin dingin a ngaihsun hang e. In home cell a paiten zong sim a, khangno hun ah a paiten zong sim a, nih vei bang a kipulak khin. A yang a pai lo tamzaw i hih manin ah, a pai loten zong den a mangpi citakin ah ngai, i sim zawh kei le zong ngaih theih hi maw. Ngai dingin ah tua na khat le zong thu le la cih khawng bel i zak ding mah thupi hi a, a simten zong i theih ding, i muh ding mah a thupi ahihna. In maikal pen lina hi ding ah, in tuni tak bel na sim nai kei vo, hehpihna tawh. Hehpih nget kul lo phial zaw den ei a. In tua i simsa teng pen tu kal sung, tua nitak pen lungngaih ding hun in ah koih lai ding hi hang a, zing ciang nisuah tawh zingsang i thawh lian a, Kolose a lian 4 phone ding ah bang teng hi maw hiam Topa hopihna ci a, zing ciang in ah sim dingin ah hong hanthawn nuam ing ei maw. Hai leh tuni i simkhop dingin ah, a masa penpen mah, a thupi penpen a Paul in na na gen in, Kolose a lian 3 a neu 1na le 2na bulphuh in ah tuni genkhawm ding hi hang e. I muh leh simkhawm dingin ah hong zawn nuam ing ei. Khat, nih, thum. Note pen Khazih tawh a thokik khin na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khazih a tutna mun vantung thute ngaihsut in nei un. Tu pen a neu 1na ah, a neu 2na simsuak ni. Vantungah a om thute ngaihsut in nei unla, leitungah a om thute ngaihsut in nei kei un. Mawk aw. Tuni a thulu ding, excite mahmah ding a, gupkhiat na hih nungsang hi ze ve. Since you have been saved. Tuni kikhop man ciang dong tua la tawh a khum ding hi lai maw. En la thulu zong hi in ah. In. Tua manin ah nang gupkhiat na hih nungsang na hoih sep ding a cimtak lo dingte hi cih pen tuni in ah kiphawksak nuam hi hang e. Na hoih sep ding bang hang cimtak lo, nang Topan hong honkhia khin hi mawk ahi ve. Topa hotkhiatna na theih nak leh na hoih sep ding, ahih kei leh Topa na sep ding cih pen cim cih zong om thei lo a, cimtak cih zong om thei lo ding hi ngiat hi e, ute naute. Bang hang hiam cih leh, you have been raised with Christ ci ngiat ahi ve. Nang bang hang a hong kisuaktasak hiam cih tak ciangin ah, Khazih tawh a thokik na hihna tuni in ah phawk ding hi hang e. Tua manin ah mimal kim in, kei hotkhiat ka hih nungsang, kei gupkhiat ka hih nungsang, Topa Jesu Khazih tawh a thokik khin ka hi ve leh i cih ding thupi ngiat hi e. I phawk ding thupi ngiat hi e. Bang hang a Topa nasep ding hong zekaisak, hong zia neisak ahi hiam cih tak ciangin ah, Topa Jesu tawh a thokik i hih lam i phawk loh man ahi ve. En han sungah a lumlum laisa. Na gei a te na phong de, na gen deuh. Mamang in sangpu mah na gen inla. Lawm. A dangten zong no nupa ten nupa mah na gen unla. Lawm, ei, a lumlum ding hi hang, a tho khin hi ta hang ei, ci deuh. Nang pu nang ci lo ni a. Nang pu bel lol pian ahih ciangin, lawmnu thawh ma tho den ahih ciangin, tua hang a gen ngam lo hi inteh. Ute naute, tuni-in ah i nuntakna maw, Jesu tawh a thokik i hih lam i kiphawk kei leh maw, a lumlum mah kisa rai ding hi hang e. A lumlum ding a Topa'n hong koih hi lo. Khazih tawh a tho khinte, you have been raised in Christ ci ngiat ahi ve, with Christ ci ngiat ahi ve. Khazih tawh a tho khin, a tho khin i hi. Tua pen i kiphawksak phapha hi hang e. Bang hang hiam cih leh Kolose pawlpite leitung deihnate sungah lumlum ahih manin Paul in ah a na gen ahi ve. A nuai lamah simsuk lecin, zak dingah zong hoih khol lo. Hukna lanna cih khawng om mawk ahi ve maw taw. Numei ci le sa, pasal ci le sa vai duhna deihnate tawh omkhawm cih pen leitung nate tawh a kidiahdiah cih pen kidiah lo ding bel hi kei. Ahi zongin ah tuate tawh hun bei ding hi zenzen lo a. Tua manin ah hih lai-ah a sana ka koih lian, ei lai-ah thokik khin Khazih thute ngaihsun in ci-in ah ka na kikoih a. Tua manin ah eite Jesu Khazih tawh i thawh khit tak ciangin ah i sep ding pen bang hi mawk hiam cih leh, Jesu Khazih thute, vantungah om thute ci-in ah, a diakdiakin ah Jesu vantungah Topa taklamah a tutna phawk thute ngaihsun un ci-in ah hih lai-ah na gen. Paul in ah Kolose pawlpite tungah a na genna. Tuni-in ah ZACC pawlpi a neu a lian in ah, tuni-in ah i thu ngaihsut ding pen thu dang hi lo in ah, Khazih thu hi ve aw, ute naute. Khazih thu hi. I tuni-a i ngaihsut tawntung ni, thu dang mahmah hi lo. Khazih thu hi ci-in ah tuni-in ah a masa in ah, a neu khatna a gen mah bangin ah, nang gupkhiat na hih nungsang, nang pen Khazih tawh thokhin na hi a, na thu ngaihsut ding pen Khazih thu hi. Tua Khazih thu pen bang hiam cih leh, a neu nihna ah, vantung thu ngaihsut ding neih ding hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah, nang gupkhiatsa na hi a, Jesu Khazih in ah a sisan manpha tawh hong gupkhiatna pen leitungah ut bangbang a vakvak a, leitungah ut bangbang a phengvak a nuntak ding hi lo in ah, Jesu Khazih thu ngaihsut bel a a nei ding a, tuni-in ah nang Khazih tawh thokhin na hi a, Jesu Khazih sisan tawh hong kitan hi cih pen tuni-in ah i thulu ding le i bulphuh dingin ah a gen nuam hi hang. Mimal kim Topa Jesu tawh thokik bek tham loin vantung thute ngaihsun dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah Jesu tawh i thawhkik loh manin ah innkuan sung buaina a om ve leh. Tua hang a Paul in ah a neu 19na pan en le hang, pasalte aw, na zite uh it unla, amaute tungah ngongtat kei un. Pasalte a kitai hi tai tun. Kei tai lo maw, Paul in a taina. Zite tung ngongtat kua teng om ei a? Thangpi. Na upmawh om hia? Tai ve maw. Innkuan sung hong kilem lo cih pen nupa kikalah pasalte mah bel thu nei zaw deuh pian leh, a thatang zong gol pian mah tawh nang pu bang. Ai amah huh taitai hiam thei lo maw. A zin buhtei tawh delhdelh hiam la thei ta lo mah tawh. Pasalte in thu zawh den. Ei pen amah bang hiam cih tak ciangin ah, Israel-te i background tawh a gen hi na. Israel-te pen innkuan sungah pa mah pen thunei pen. Numeite cih pen amau sila siana a koih ei ve Israel-te in maw. Thunei vet lo. Hih dialkhute tawh kibang phial dedek zah dong ai ve amau i dan pen. Sang khong kahsak lo tun, nunga koi teng ei a, Afghan ei a. Tua tak bangah sang kahsak lo a, amau revolution ahi kei a, numeite zong sang kahsak ding cih khong a gen. Bang hang hiam cih leh amau thu kidong vet lo ciangin, dot dingah zong ngaihsun lo ciangin, sang zong kah kul kei a ci mai. Kuate tawh kibang ei a? Na khualamahte tawh kibang ei ve. I khualamahte. Ei, khamtung a bel a piang lian om lo na, khamtung lamahte, i nu, i pate na hong gen kik tak ciangin, i zak ciangin. Tan 4 hong leh, tan 4 ciang kah, pawlkhat bang tan 2 dong kah lo. Bang hang nang pasal nei lel di, kisam lo sang kah, lai sim thei, lai kawi khat sim thei peuh le cian pha zo, at thei peuh le cian pha zo cih ciang bek tawh na, pilna sangpi kikoih lo in ah. Tua pen, hih context, hih philosophy pen, Israel-te nong an na nei hi in ah. Tua ahih manin ah, numeite pen, a niam a kikoih tawntung ahi a, a yang na tun America ah pen tua dan om nawn lo a. Zite pen, numeite pen, nasia lua kisa, tun bang president na khat ding a, a ding kei, a kidem kei hi lian ahi ve. Pawlpi, innkuan sungah bel president hong kidem kei un la. A yang pawlkhat bel a ngahsa in a mu lel ing e maw. Pate pathang. Zite khong pen amah, kuate a, i tangthu ah zong a gengen. Pasal, zi kite lo teng kaikhawm in ah, khat pa pai in ah. Zi kite lo teng ding, a cih leh a ding nong in ah. Nang mu bang hang kite lo, ka zi in ding in hong ci hi, ci bilbel ci. I zak tak ciang a pen zi it vive hi zaw bilbel ahi ve maw. In tuhun ciang khangthakte ah bel tua dan hi in ah. A yang hih Lai Siangtho a laitakin ah Israel-te sungah numeite pen tua dan a kibawl, sila zah donga a kingaihsun ahih cianga, tua hanga Abraham bang pen a Sarah in ah Lord, Topa ci a samsak hi zen ahi ve. Tua hun a kisam ngiat hi e maw. En, tua hi ciangin ah to khat dan, pu dan khat, pa ciang bek hi lo in ah kumpi dan khat a a kikoih ngiat hi e maw. Pasian zah a kingaihsun ahih manin ah, tua manin ah pasalte in ah zite tungah na thuneihna uh pen uang zat lo ken ci-in ah Paul in a na genna ahi a. En, hih bel ei a dingin ah tua zahpi in ah apply lo ci ni. En, ei bel thumang lua kisa, zite a it vive hi lai mah tawh. En, cihnopna, innkuan sungah ki-itna bulphuh ding. Bang hang hiam cih tak ciangin ah nang Khazih in hong tan khin nungsang, Khazih tawh nang a tho khin na hi a, tuate in ah bang hiam cih leh i zite ngawngtat ding hi zenzen lo hi. Tua mah bangin ah zite in zong violence, pasalte ngawngtat ding hi lo hi maw. Zite zong gidop kei leh, tuhun ciangin America pen zite thuneihna zong hi pianpian hi. 911 samna leh pasalte bangbang ahi zong a paipai hi ta hi ciangin maw. Ok. Tua manin ah Khazih tawh i thawhkik nungsang ei pen innkuan sung a ki-itsak dingte hi hang. Tua mah bangin tate, hiah tate thu simkhawm ni, khat, nih, thum. Tate aw, na nu na pate uh thuman tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi. Ute naute, tuni-in ah tate thuhilh ding pen nu le pa tavuan hi. America hi nu le pa tate a ut bangbang pai. No. America ahi hangin ah ei tapidawte hi hang. Tua ahih manin ah tate pen kum 18 nuaisiah peuhmah hilh ding, tai ding a kul ngiat hi. Tua bek tham lo ah hiah tate aw ci-in ah hih lai-ah naupangte bulphuh in ah gen. Children, obey your parents in everything, for this is pleasing to the Lord, ci ngiat. Tua manin ah naupangte in everything ci, na khempeuh ah ci mawk ahi ve. Kam khat zong no cih theih nading khat zong om lo a, yes i cih nading hi mawk ahi ve. In galkapte bang phawk zuzen hang maw tawh. In siampi graduate lai ka va pai uh a, a pau dang thei nawn lo hiam ka sa ka ci hi ve. Yes sir, yes sir vive hi den, kei a tungah ten gen nang le yes sir, yes sir hi den, amau bang a gen theih om lo dan. In a thu pen bang hiam cih leh a tungah ten order a piak nak le pen amau a ding a nial ding thu om thei lo. Cih zah dong nena hiah parenting ukna ahih kei leh nu le pa za ah Pasian in hong koihna pen tate nang order na piak ding in ah, nang deihna, nang Pasian deihna bangin ah na makaih ding cih hi, hi zen hi. Tua manin ah tate in i phawk ding in ah tuni-in ah nu le pate in ah hong hilh lai leh i man tawntung ding hi ngiat. Tua manin ah hiah thumanna pen i pate lungdam lungdam lo dong thu khat hi lai in ah Pasian lungdamsak hi ci ngiat hi e, ute naute. Tua hang hi e thupi pen. Nu le pate i manman ah lungdam mah in cin, heh kei in cin. Ahi zongin ah tua sangin ah thupi zaw pen Pasian lungkimsak hi ci mawk ahi ve. Pleasing to God ci pen, tua pen leitungah a thupi penpen. Na thumanna in ah Pasian lungdamsak ahih lam tuni-in ah kiphawksak hi hang e. Nidang tangthu a kigen na za ngei uh hiam? Putek thum khong kigual a tu in ah, ahi lam nawl penpen, a neu penpen pen kap ci mawk ahi ve. A bang hang a kap ni ci leh, a tute na dong, pu bang ni a kap ci a, na pupi na hong kiu ci mawk. Thumang lo ci dan. Amah i a pu pen, hua tak khat om lai ciang a, tua in a thu hilh lai ciang a, in a pu penpen, a lam a pu neu penpen in kap ci. In tua bel a kigen sawn, ken dong tua dan za ngei keng na. Ka cih ciang na hi lah, thumanna a thupina a gen nuam hi hang e maw. In tua manin ah, kei kum cing ta ing e. Pa, nang sang zong pil zaw ing e, i cih ding zong om thei mah inteh. Ahi zongin ah nu le pate in ah deihsakna tawh, hih ci zaw ve bawi, hih ci zaw ve, hong cih leh pen, aw, i cih theih ding pen nakpi tak thupi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Pasian lungkimsak hi ci ngiat hi e, ute naute. Tua manin ah tate, tuni-in ah nu le pa i lungkimsak theih ding pen a thumanna hi mah bangin, tua in Pasian lunggimsak zaw lai hi ve aw. Ok. Tua khit ciangin ah a banah en le hang. Simto lai ni leh, khat, nih, thum. Pate aw, na tate un a thuak zawh loh dah dong dingin thu hilhin tai niloh kei un. Hih pen naupangte i a kuat hi leuleu, zawh kuat hi leuleu maw? A hiangin ah Manglai ah ka at pen, "Fathers, do not provoke your children," ci-in ah. Provoke ci pen ei a bel tai niloh ci yau in, a tua tai niloh hi lo zaw in ah, provoke ci pen naupangte phinphin ken, a heh theih nadingin ah suhsuh ken a cihna hi ve, provoke ci pen. Naupangte zong muak hi, hi sam lo e maw? A ut uh zong khat veivei om ven cin, hong kigen tak ciangin ah, paten zong kilawm kituak zah, hi mah ei, tua ciang hi uh, hih ding kisam. A hiangin ah a kilawm lo gentehna bangin ah zan sawt pipi vak ding bang i mawk leh, paten, "Ei, nang kilawm kei ci, tua ciang kisam lo, tua ciang time limit khawng," nu le paten ah arrangement i bawlsak ding a kisam veve. Tua pen provoke hi lo in ah, en a hoih ding a schedule en adjust sak suak ta ve maw? Amau i hih ding teng gen in ah tua pen, "Oh, tua ci zo ve," ci i gen ta ciang, taten zong, "Oh, hi maw pa, tua leh tua ci mah ning ei," ci thei pah hi maw? Pate hehna pen, nute hehna pen bang hiam cih leh, bangmah gen lo in a pai khit ciang a, "Pa, kei tua tak a pai ing ei," cih te pawl pen, tua pen zat loh ding tate a ding a. Tua pen paten zong lawmlawm ci-a hong taina, a aw a sanna, a aw a san loh hangin a pawlkhatte a ngeu a, "Zuze naw e," hong cih leh bel a lungkim lo pha mahmah hi ta in maw? Tua manin ah hih lai-ah adjustable ahi ding pen nakpi tak thupi. Tua manin ah pate in ah tate a heh nading, ahih kei leh a thu a late uh amau lungnop mawh zah dong dingin ah en va toktok lo ding, va suhsuh lo ding. Khat bangin bang, i provoke na explanation ah bang hiam cih leh, naupang a ihmut laitak va phong vat ding cih te khong, tuate pawl dan. Tua dan a kigen ahi ve explanation ah maw. Tua ahih manin ah pate in zong tate pen deihsak lua liang bel zong khat veivei teh hoih khin khol lo veve maw. In kum cin khit ciang bang bel ka gen theih zel mah bangin nu le paten tate pen thu hilh ding hi nawn lo. Bang hang hiam cih leh America bang tun i tate ei sang pil zaw a kici hi ta hi ve. Mangpau theih pen a pilna hi lo maw. A sang kahna, ei kahna sanga a sang zaw hong kah leh tua pen, oh, hih pen kei sang a theihna tam zaw ding hi cih ding hi zaw. Mangpau theihna lel bel pau theihna lel hi. Tua ahih manin ah a pilna hi lo tua pen. Theihna mah nam khat mah hi. Zo tun Mangten zong Zopau khat zong thei lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah tua pen a kikim hi lel. Tua ahih manin ah ei pau theih loh manin ah zong kiniamsak luat ding zong, pau theih manin ah zong a pil pen ah zong ngaihsut ding hi lo, hi tuan lo. Tua ahih manin ah hih pen pilna leitungah education cih tak ciangin ah education level om a. Tua ahih manin ah high school zo, bachelor zo, master zo, doctorate zo cihte, tua pen amau i education level, amau i bang a standard khat nei cih nopna hi ve. A hiang tun naupangte na tan 5 tan 6 khawng in ah Mangpau pau ahih ciangin a nu le pate na thei lo ahih manin ah, amau ei sang pil zaw e, thei lel in teh cih cih bang om thei lo. Pau theihna pen pau theihna hi lel. In ah a hiang na den a sang naupang a diakdiak in ah kum 18 nuaisiah pen nu le pa khut sungah om a, high school sung peuhmah pen nu le pate na nasia taka i makaih ding kul hi cih pen tuni-in ah zong gen nuam phapha lai hi hang e. Tua manin ah naupangte in zong vai khat peuhpeuh a neih leh nu le pate gen lo a mawk pai cih bang om thei lo a, mawk sep cih bang om thei lo a, nu le pate theisak a, tua hi, tua pai ning e, tua ci ning e ci a kigen ding a. Tua in ah nu le paten aw hi maw ci a theihpih in ah, aw hi mah e, tua hi, tua hi, tua ci uh. A kisap leh parenting kisap leh, makai ding kisap leh, guardian kisap leh, amau a kul kitangsam bang vaihawmpih ding. Tua pen hih Tapidaw nuntakna bek tham lo a, hih America i nuntakna zong ahi hi cih zong gen nuam lai hang e maw. En tua manin ah hih Kolose a lian 3na sungah Paul in a gen pen, ei pen Khazih hangin ah gupna i ngah khit ciangin Khazih tawh thokhinte ahih manin ah pate zong inn sungah adjustable, a thu khempeuh pen Khazih bangin ah, Khazih ukna bangin ah a gamta dingte i hih lam, itna bulphuh in khat le khat kinawngkaisak theihnate a kipanin khat le khat kimuhkhial theih nadingte khempeuh bawl lo a, paten zong hoihtakin ah tate makaih theih ding cih a gen nopna. Nu le pa kikalah, tate kikalah, innkuan sungah ei pen Jesu hangin ah gupna i ngah khit tak ciangin eite pen Khazih tawh a thokhinte hi a, Pasian nasepna ah na hoih sem dingah a kithawite i hih mah bangin innkuan sung zi le ta kikal pan, zi le pasal kikal panin ah a kipan dingte hi hang cih pen hih lai-ah a kiphawksak hi hang e. Tua ciangin ah nasepna tawh kisai hi ah Paul in na na gen leuleu a, a neu 23na simkhawm leuleu ni leh, mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, Pasian lungsim takpi tawh lawp in sem un. Kitulkalh mang le kilawm veu, khatvei simkhawm dih ni. A bang en gegu a, a tuampi khat a sim maw? A ngaiten zong thei keng na, kei bang confuse dektak. Kei a khial hi zaw maw ci a ka et leh leh. Ok, khat, nih, thum. Mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawptakin sem un. Lawptakin tak bel kia pheh lo hi maw? Lawpin sem un. Dena pate in ah zite tungah thuneih ding, tua ciangin ah tate tungah makaih ding dan. A diakdiakin ah hih innkuan sungah dena kong gen mahmah a Jewish family base a a na gen, a na hilh ahih manin ah, hih ah nu le pa cih ciang dena, ua sungah tate in nu le pa zahtak ding bel hi mah. A hiang pate in ah a na khempeuh ah ukna aana nei zaw ahihna hih Jew Israel-te i family tawh a genna hi a. En, tu-in ah a nuai-ah en suk lehang, sal amau na nei in ah, sal nasemte in ah amau nasep cih limlim bel kuamah a lawp lua a sem hi lo hi ve. Sushi semte tai kei, zingsang nai 4 khawng a tho a pai kei, bang hang a pai? Hong nu dong masa ding hia leh. Ang thau pian aite amah tun. Lawp lua hi mai mah tawh, Kim nute pawl. Bang hang lawp? Sem kei leng kiphai a di ven cih khawng hi ta ai na. Nasep pen bang hang a kisem hiam cih ta ciang ah, aw, hih pen ka nek nading hi, ka nasep ding hi cih khat hi lel in ah, in nasep a lawp lua a sem kuamah om lo hi. Nidang a khat a kigen a, in nasep khawng ngah loh khawng a lunghimawh luat ding zong hi kei cih dan khat a khat in gen in, ngah loh ciang a lah thungetna khawng kipulak zel in, i ngah ciang a lah, i sep tak ciang a lah lawp phamel lo cih khawng zong om thei zel in. In leitung nasep limlim pen maw, nasep limlim a bangbang i tong a, kigim kitawl ai ciang a, a kisem nuam lo mah ai ve. Nasep lawp lua cih pen maban neih khitsate in ah, aw, hih pen ka sep kei leh cih dan. Amah benefit ci ding hiam maw? Amah i ngah ding thute i ngaihsut tak ciang a, aw, hih pen sep leng tua za ngah ding cih lawpna hong lut bek hi in ah. Nasep pen a lawp lua om lo. A diakdiak sal pen, sal cih pen hih Lai Siangtho sungah zong a kigelh hi in ah, amau benefit ding, beneficial bangmah om vet lo hi mawk ai ve. Sal cih pen thaman khat zong ngah lo ding cihna hi mawk ai ve. Bang tawh kibang hiam cih leh, inn lamah lo khawhna i zat bawngte tawh kibang. A khawh zawh kei leh a tawpna bang ci ding? Go dingin a sa ne ding hi lai. In tua zah ai ve salte i dinmun pen. Tua ngah hiah Paul in ah salte kiangah thu up khit tak ciangin ah a genna ai ve maw? Salte zong amau, aw, Jesu a ka laisai um mai ngei cih ciang a up khit tak ciangah, salte nasemte aw, mite nasem bangin a kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh sem un. A tungah en lehang, na pute muh ding, muh pahtak ding nawh utna bek tawh a muh sung bekin ah a sem hi loin ci ngiat ai ve. In nasem tek hi hang e. In danin zong khangno hun ah zong themkhat sharing khin ta in ah, nasepna khawngah pawlkhat ei bel om kei in um ing. Mah tawh pawlkhat pen pute mai ah, mai mun om ah a sem daidai khawng om in ah, a om loh tak ciangah pen hi na khat dan ah om khawng om thei. Ei thu um mite in tua dan ding hi peuhmah lo. Tua manin ah bangbang i sem zongin, hiah Manglai ah pen thupi mahmah. Do it heartedly, ci maw, heartily. to the Lord ci ngiat ahi ve. Na lungsim khempeuh tawh, ahih kei leh na lungsim takpi tawh sem in cih pen hih lai-ah a na gen. Kua a sem hiam cih leh Topa a a sem bangin ah na lungsim takpi tawh sem in ci ngiat hi. Tua manin ah tu-in ah ei pen nasem tamzaw in Pasian thupha ci ding hiam maw, leitungah tapidawte makaihna tawh nasep khong kitam khol loin, tamzaw boss te pen Pasian theih loh khong tamzaw lai maw. In ka lungsim ah zong ngaihsunsun in a bang ci lawmlawm hiam. Pasian aw, hong hausak mai inla ka pawlpi bup in ah kei company a semsak leng cih dan khong ngaihsun hong kai ve nidangin maw. Ken company hi ding ah, nasem ding khong bang pen zingsang pen devotion hi ding ah la khong praise and worship khong tawh kipan ding hi phat zenzen ding cih khong ngaihsun in. Tua danin hi leng leitung vantung kuamah ut nawn lo ding um kai ciangah Pasian in zong omsak lo huih phial ding hiam cih ka lungsim ah hong suak kik. In tapidaw omna pen tawm zaw lai. Tapidawte makaihna tawh biakna pawlkhat pen, nasepna pawlkhat pen omsamna pen tawm mahmah. In tapidawte zong pawlkhat kei bang Korea ka om lai ka sepna tapidaw hi nong ai ve tua ka pu pen. A yang a nasep pen pali pali hi den kei, nawh cih taka nawh den kei, thunget cih khong peuhmah khatvei zong mu ngei kha lo hi lai. Cih khong zong om veve hi na. Bang hiam cih tak ciangah leitung sum le pai zonna hi na. En nung Japan ka pai uh a Sia Pau No in ah hong share khat. Sia Pau, hih takah a gamdang ah Pasian nasem pen baih vet kei ve aw. In kikhop ding khong gen le hang. Sia, ko Japan ah maw kikhop ding a hong pai hi lo. Na sem ding, sum zong ding a hong pai, hong cihsan mawk in ah hong ci ahih ciangah amau gen man lo maw leh. A man ahi ve. A yang in ah thu um mite ading in ah tua pen wrong theory ahi ve. Man lo. Bang hang hiam cih tak ciangah Pasian sangah a dangte thupisak ding hi lo hi. Khatna. Bang hiam cih leh ei tapidaw i cih pen Jesu Khazih in hong gup khit ciangin ah Khazih sungah a thokikte i hi a, Topa thu pen ei ading a ngaihsutpi masa penpen a i neih ding cih pen khatna hi ngiat. Nasep ding bel om mah inteh. A yang in ah it is secondary option hi ta hi ve. A nihna ah pen leitung nate ding a i koih ding. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah Paul in ah nasepna ah Topa thu mah, ahih kei leh Topa thu sung bek mah pen khatna ngaihsut masak ding na na genna. Tua mah bangin ah hih lai-ah sepna bawlna zong lungsim takpi tawh i sep ding cih pen thu um lo mi i pu i pite tawh semkhawm kha mah ni. Ahih kei leh naseppihte tawh om mah ni. A yang i cihtakna a mu tak ciang lamdang sa ding thupi pah lel. I pa lamdang si e. A tawpna hong muang ding ahi ve. Nasepna na pute na, lawm, mi kisam hangin ah nang dan mi no na meltheih om hiam cih hong kigen kha ngei na. Nasepna Korea ka om lai ka pute in hong gen ngei a kei. Bang hiam cih leh kei a nasem cihtak hi na, a na khat hong muang ahih ciangah nang dan ci mawk ahih ciangah kei dan lian bem lo i mi sungah zon ding pen haksa veve. Bang hiam cih leh va sam kei ding na thadah kei mawk leh bang ci mawk ding hi thei lo cihna hi ve. Tua ahih ciangah hih lai-ah tua dan a pahtakna ngah cih pen nasep kuhkal bek tham lo a, i sepna ah lungsim takpi tawh sem a, aw hih pen Pasian in kei ka an nek nading mun a, ka sum ngah nading mun a hong piak hi ve e ci a cihtakna tawh i sepna ahihna tua pen nakpi tak thupi hi cih hong gen nuam lai. In tua i gen tak ciangah na nasepna uh ah citak kei uh teh, citak uh teh a ci hi peuhmah lo in ah i hih bangbang mah tawh sem ding, i sepnate hi a Paul in a gen mah bangin ah Topa na a sem bangin kingaihsun ding hi hang e ci. Aw hih ka nasepna hangin ah Topa nong piak nasep hi i cih theih ding pen nakpi tak thupi. Tua dan a i sepna ka leh na nasepna na pu na pite in pahtak loh cih peuhmah leitungah om lo ding hi. Inn lamah pawlkhat in ah a thuman gen lua kisa, tua hong pakta lo ding om leh hong pai ka gol hong tan ci khang om se, hi se lai ve. A man a thuman gen lua. Ai cianga gawltan liang bel kul kei na, tua bel man citak a man maw. Citak in la hi in, na pute na pite hong phat lo ding bek tham lo a, in nang dan na lawmte om hia hong ci ding hi lai ve. En tua pen bang ci ta ciangah nasep cihtakna pen Pasian deihna hi, ute naute. Na nasepna peuhpeuh ah lungsim takpi tawh sepsak inla, deihsakna takpi tawh sepsak inla, a hoih pen dinginah sepsak ding pen tuni inah Paul inah hih Colossian pawlpi sungah om silate tungah a hilh bek tham lo inah, tuni inah nasema om, leitungah om khempeuh tungah a gen ahi. Tua maninah i nasepna peuhpeuh ah i pu i pite, thu um mite le um lo mite le bangbang mite le a gilo hite le a gi hite le phamawh lo, ei i nasepna i cihtak ding Topa a a sem bang kekinah ngaihsutna i lungsim khempeuh tawh sep ding thupi hi cih pen tuni inah gen nuam lai hang ei maw. Tua pen part of worldly thing ci ni maw. Tua pen lawki, leitung thu tawh kisai inah, tua mah bangin Pasian nasepna tun gen leuleu ding hi hang ei. Pasian nasepna ah Pasian adingah ei a sem i hi. Ute naute, pawlpi sungah panmun hong kipiak leh, aw, kei kilawm kei veng e, ahi zongin Pasian in hong deih ahih leh okay cia i sep pen Topa na sem bangah i kingaihsut ding pen hih lai-ah Paul in hong gen veve ahi. Tua maninah Pasian na a sem i hih lam i kiphawk ding. Tua i kei leh pen maw, mihing nasem bangin ngaihsun leng ka laisai i thadah ni tam lo ding. Zanin zong hiah music team te tawh kisai a themkhat gen inah, nidanga siampite in hong pulak zel inah, Siapa aw, a van nawn kei mah, amah drum sat den ahi ciang a van tam penpen amah hi den kei lai maw. In idea khat bang nei bilbel kai ve, tua one man show drum tawh ahihte na thei a, tuate pawl lei le ciang hoih ding mailam ciang maw. Na paina na pual le ciang. Amah pawlpi a dinga sem cih pen khat veve ciangin ah pawlkhat in ah, cia, ei private ah i lak luat ciang zong na hoih khin khol lo. Tua zong hi khin khol lo. Private ah zong lak ding hi lo napi in ah, aw, hih pen Topa a dinga a sem hi veng e, ci-a i phawk nak leh maw, i tha dah ngei lo ding hi pah lel. Tua manin ah i tha hong dahsak pen a dang hi lo, i lungsim ngaihsutna pen Topa tungah i koih ding nakpi tak thupi hi cih pen a gen phapha nuam hang e. Bang hang hiam cih leh, hiah a neu lina, dena i simna khat le nih sim khin ta in ah, thumna sim le, lina sim ni maw? A neu lina, khat, nih, thum. Note nuntakna taktak Khazih ahih manin amah hong kilat ciangin note zong amah tawh hong kilang khawmin amah tawh a minthang khawm ding uh hi. Ei lai tawh pen sau diatduat in na khat pian in maw, na tel uh hiam thei keng in ah. A Mang lai pen, "When Christ, who is your life, appears, then you also will appear with him in glory." Hiah a gennopna bang cian cian ta, Khazih pen na nuntakna taktak, nang in nuntakna taktak hong hih leh, amah hong kilat ni tak ciangin amah vangliatna, ahih kei leh amah minthanna sungah nang zong omkhawm ding hi teh, ci ngiat hi mawk ve. Tua ahih manin ah ute naute, Khazih ading nasep ding i thadah het lohna pen, Paul in ah a tha a dah het lohna pen hih hang hi ding ahi ve. Bang hang hiam cih ciangin ah, tua ka nuntakna kei a hi nawn lo. Galati a lian 2 a neu 20na sungah ka gengen zel, na ciamteh lai om thei keng in ah, Paul in, kei pen Khazih tawh singlamteh tungah kikhai lum khin ta ing. Ahi hang kei ka nungta a, tua ka nuntakna kei a hi nawn lo hi. Khazih kei sungah hong nungta hi, ci-in ah a pulak. Tua mah hi ve a gennop pen. Tua manin ah tuni-in ah zong tapidaw Jesu Khazih tawh eite khaikhawm, kivuikhawm in ah a thokhawmte i hihna, dena khatna le nihna hong gen khin a. Tua manin ah eite nuntakna taktak pen ei a hi nawn lo in ah Khazih i sungah hong nungta a, i nuntakna pen Khazih hi zaw hi, ci pen hih lai-ah Paul in hong gen a. Tua Khazih nuntakna hangin i sep i bawlnate khempeuh pen vantung lam thute bek thubulphuh zaw deuhin i sem a, i bawl a, Tua i sepnate pen ni khat ni ciangin ah Topa tawh amah i minthanna omkhawm ding. Khatna khat lam pan gen ni ci leng, amah vangliatna khempeuh eite a tangkhawm ding i hi ve. Eite zong minphatna ngahkhawm ding cihna hi zen hi e, ute naute. Tua ahih manin ah, you have been saved, you have been raised with Christ. Nang Khazih tawh thokik khin. Bek tham lo a, Khazih i minthanna sungah a om khin i hih lam tuni-in ah Paul in ah hong phawksak phapha hi. Tua manin ah i sepna i bawlnate guaksuak bek tham lo a, tuate khempeuh pen ni khat ni ciangin ah Topa tawh a minthannate ah amah a kipahtawi bangin ei zong kipahtawi ding ahih lam tuni-in ah hong kiphawksak hi hang. A kiphawksak hi. Paul in tua mah teci panna hong nei ahi cih pen tuni-in ah gen nuam phapha hang ei. Tua ahih manin ah a neu 12na ah simkhawm leuleu ni leh. Pasian in note hong itin, hong teelin, amah mi siangthote hi khin na hih manun, note pen hehpihna nei-in, migi-in, kiniamkhiatin, dikin, na lungduai ding uh ahi hi. Hih lai-ah note pen hong kiteel khin. Therefore, as the elect of God, Pasian i teelna ngah khin na hih manun, holy and beloved ci ngiat ahi ven maw. Siangtho taka nuntak nading le tua ciangin ah beloved ci pen hehpihna a nei dinga Topa in ah hong koih khinsa hi. Tua manin ah Topa hehpihna tang khin ahih manin ah migitna cih khawng pen gen kul nawn lo. A migi ngiat hi mah hi. Tua bek tham lo in ah kiniamkhiatna ka lai se gen na vet om lo. Kiniamkhiat a nang sep ding bawl ding om leh, keimah hi cia dikna lamah dik citaka dik, kam sungah zong khut khen le zong a pet lo ding te pawl. Lungduaina heh cih bang om, kimu ngei nawn lo ding zah dong dinga i nuntakna pen Khazih lim mah a siangtho nuntakna tawh a nungta ding, vantung limte a sun dingin ah hiah hong kiteel khin ahihna tuni-in ah Paul in ah hong phawksak phapha hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah a neu 23na dena i simsa mah bangin ah, tua bang ahih manin ah i hihna i tatna khempeuh pen lungsim takpi tawh sem ding hang a, Pasian na a sem bangin ah sem ding hi hang. Tua manin ah a san tawh ka gitna teng a nuai-ah maw, Pasian nasem bangin lungsim takpi tawh sem ni cih hi mawk e. Simkhawm ni leh. Pasian nasem bangin lungsim takpi tawh sem ni. A sana ka koih teng bek maw? A vek a hi lo. Khatvei en pha kik ni, na sim pha mahmah ni i vekin ah. Pasian nasem bangin lungsim takpi tawh sem ni. Hi ngiat e maw? Sem ni cih ciang i vek a tam lua in ah sem ning, hi ning neng leh hoih sam lo maw? Tua manin ah Pasian nasem bangin lungsim takpi tawh sem ning. I sepsate zong lungsim takpi bang tawh i sepsa in ah mailam ah zong tua pen i focus ngiat ding. Bang hiam cih tak ciang nang gupkhiat na hih khit ciang, Jesu Khazih sisan tawh hong tat khit ciangin ah Jesu Khazih tawh a thokik bek tham loin Jesu hangin Pasian nasepna sungah lungsim takpi tawh a sem dingte i hi hi cih pen tuni-in ah phawksak phapha hi hang. Ok, 24na sim ni leh, khat, nih, thum. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uh Khazih Topa na a semsem na hi uh hi. Hih lai-ah Paul in hih remind, a remind kikna ahi ve. Bang hiam cih leh pawlkhat in ah nasep ding, Topa min tawh sep ding pen lawp pha lo. Bang hiam cih tak ciang ah, i pen, i sep hang, bang ngah lel ding hia, tua i hih manin bang i lel ding hiam cih dan khat a om tak ciang ah, hiah Paul in ah, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord in Christ, ci-in ah. Topa adingin na sepna hangin ah reward ci ngiat maw hih lai-ah. Reward cih pen letsong, suh, sep thaman, na sep thaman a reward cih pen hong kipia ding ahi ve. Sep thaman, thaman, sepna pen a mawkna om lo, a mawkna cih bang om ngei lo in ah, inheritance cih pen i ngah ding tampi tak om sung panin ah Topa in ah reward, letsong, suh, ei pau a pen letsong ci hiau in ah, reward lian pen letsong i cihte bel, a dangte bel sep loh thaman a pia zong pawlkhat om ahi ve maw. A yang a tua a genna pen na sep thaman pen ngah loh pelmawh ding hi a ci a gen nuam hi. Tua manin ah thadah kei in ci a Paul in a na hanthawnna ahi ve. Tua mah bangin ah Galati a lian 6 a neu 9-na ah zong ahi na, na hoih sep ding cimtak kei ni, bang ei ta tua khit ciangin ah lungkia loin na sep nak leh a hun a cin ciangin thaman na ngah ding hi ci-in ah Paul in a na genna. Tua manin ah ute naute, tuni-in i phawk dingin ah a beisa i sepsate zong phawk ni in ah, i sepsate le i sep lai ding khempeuh Topa dinga ahih nak leh guak suak cih khat zong om lo hi. Mawkna cih khat zong om lo hi. Topa adingin na sep nak leh Topa in ah reward ci-in ah na sep thaman hong pia ding ahih lam hih lai-ah Paul in hong phawksak a. Bang hangin ah hong phawksak hiam cih leh, pawlkhatte in ah thakhat thu a ngah pah lo mah ahi ve. Ahi na, tuni kikhawm in den ciang man ciang a koi na kikhop thaman ci a hong hawm ding hi peuhmah lo. Tua dan hong kihawm leh zong leitungah sau ve kip lo ding. Inn lamah nidang a pawlpi khawngah no bel thei keng in ah, kei bang Yangon ah in gamdang ah siate hong pai tak ciang a sia pawlkhat in ah mi kapi mi kaikhawm in ah hih zel in, hong kikhawm un, hong kikhawmte ciah lam ciangin ah lamsei hong kipia ding hi. Hen tua ciangin ah sunsia hong kikuan ding a, nitha zong kikuan ding hi ci e. Tua hong kipia hi ciang a, tuate pawl bel kum khat a khat vei nih vei kan om lo. A tawntung a kipia ci bang om lo. Bang hang hiam cih leh amau den a gamdang a siate hong pai tak ciang a, ka mite hih zah om e ci a, a na hihna zong pawlkhat om veve ci mai ni maw. En pawlkhat zong bel mi pai ding deihna tawh a na hawm zong pawlkhat om veve. Ahi a na, hih lai-ah Paul i genna ah Topa adingin nasepna ah thaman pen hih ah lei ah i san zong pawlkhat om mah inteh. Ahi a na thakhat thu in ah hong kipia pah ding hi lo hi. Ahi a na laterally den a, sumbawi na teci pan mah bang tua a vai pen aman a sep sawt ta in thungetna bang kei bang hong pulak lai zong ngetsak in. Tua khit bel a kingen nawn lo sau vei ta ci ni maw. Ahi zongin ah Topa in ah hong ciaptehsak in ah thakhat thu ah bel hong pai pah lo, damdam damdam in ah processing amah le amah Topa in ah hun a sak ciangin ah a hun cin ciang. Tua man ah Galati lian 6 neu 9-na sungah zong a hun a cin ciangin a ci hi ve. Tua man, tua ahih manin ah a hun cinna pen hih leitungah zong i ngah pawlkhat om ding a, vantungah i ngah ding lianzaw lai hi cih pen hih ah a genna hi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah we will receive the reward of the inheritance. Pasian hong piak ding, i ngah ding tampi sung panin ah reward cih pen i hanciamna tawh i sepnate tungah suh. A nang pen a khatna ngah ei, a nihna ngah ei cihna le reward cih pen maw. Ka laisai thupi lua ci ci a pahtawina, honor hong piakna hi mawk ahi ve. Hong pahtawina om lo ding hi. Tua manin ah ei pen nasep hoih sep ding, ahih kei leh Pasian na sep ding pen thadah ding hi peuhmah lo a, hanciam semsem ding. A hang pen you have been saved and you have been rise with Christ, risen with Christ hi ngiat ahi ve. Ei pen Jesu Khazih sisan tawh hong tan a, eite gupkhiat i hih khit nungsang Topa Jesu Khazih tawh thokikin na hoih a sem ding, tua thamante lametna bek hi lo in ah, tuate zong i lamet lohte nangawn Topa in hong pia lai ding ahih lam tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah Topa nasepna ah hi ta leh, leitung nuntakna ah nasepna hi ta leh, innkuan sung nasepna hi ta leh, tha sial het lo in ah Topa nasem bangin ah ngaihsun a, i hihna i tatna khempeuh, aw Topa ading, nang ading a sem hi veng e, ci-in ah kiphawk lehang na hoih sep ding kuamah kuamah cimtak lo bek tham lo a lawpna tawh Topa ading a sem ding hi ding hi hang cih pen tuni a i hun zatna ah i thulu ahih mah bangin a kipulak phapha hi hang. Tua ciangin ah a neu 14-na hih lai-ah om lai in na khawl uh bangte om lai hia? Monday ke. Simsuk daudau ni maw. Ok. Hih 14na simkhawm ni le, khat, nih, thum. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphu un. Hiah, over all these virtues cinah, a tungah a gensa khempeuh, dena a gennate khempeuh pan a banah bang bek om hiam cih tak ciangah, put on love, which is the bond of perfect unity ci. Perfect unity. Mantaka kipawlkhop theihna, kipumkhat theih nadinginah bang sungah om thei hiam cih leh ki-itna sung bekah om thei hi ci. Tua ki-itna pen Jesu Khazih inah eite hong itna, ahih kei leh Pasian in eite hong itna. Tua maninah hih lai-ah tua unity, ki-it kilemna hong piangsak ding. Dena phatna la i sak lai-ah na veilam nuihsan in ci e ven maw. Na veilam a kua om? Kimnu, na veilam a kua om? Nempi hi lo. Vei le tak theina. Topa Jesu vei le tak a kikoih na lungngai kha uh hia? Vei le tak a khiatna pen tampi tak om ahi ve. Thukhen ni ciang dong vei le tak om hi di ven maw. Nang veilam ut maw, taklam ut? Veilam pen bang, လက်ဝဲပါတီ kici e ve maw, party ten zong. လက်ဝဲပါတီ i ci pen, လက်ဝဲပါတီ ten bang hi a? Hong it maw, hong it lo? နိုင်ငံရေး thei kei tak hang e maw taw. လက်ဝဲပါတီ a cih limlim pen amah hong langbangte cihna hi ve. Thei a? လက်ယာပါတီ ci pen ei tawh kipawl theite cihna hi ve. Aina, ka khial hia? နိုင်ငံရေး sem om lo hi cianga. Tua hi ngiat, လက်ဝဲပါတီ ci pen hong langbangte cihna hi ve. Dena la i sak pen en bel, veilam nuihsan in nuihsan. Na nuihsan ding pen na veilam taktak ahi lo na, nang hong langbangte na nuihsan zo hiam cihna hi mawk ahi ve. Tua hi ve, the perfect unity i cih hi lai a genna. Na pumpi bang ci a, khatvei kipei in ci. Ei, kipei in man ziau sa ina. Tua kipei ding pen na khempeuh round a nang na sem ding cihna hi ve. Mun khat bek na omna peuh a, tua a lunggim ziau le. No. Tua pen perfect unity hi lo. Tua maninah, kei worship team ah kihel lel ing e, a dangte kei tawh kisai kei. Hi thei lo. Tua dena lasakna tawh kizui mah a, veilam nuihsan cih pen hong it lote zong na nuihsat theih ding a kisam ngiat. Na nuihna pen hih itna tawh na nuihsat, na maitai leh tua pen bel perfect unity hong piangsak ding cihna hi ve. Taklam le veilam tua a themkhat hih tungtawn inah a gen pak hi hang e maw. Tua maninah dena la i saknate zong a kimawksak hi pen lo. Khutlam cih khawng dena, khutlam pen bang hanga lam? Amah surrender ahi ve. Nidang a gen khin Kimnu na ciamteh cih tak. Khutlam cih khawng, galkap khawng a, khutlam kei le pen hong kikap lian ni mawk ta ciam maw. In, I surrender all, Mangla. Na khempeuh pai in cihna, ai ang a, Mangla ah pen surrender cih pen na khutlap cihna ahi ve maw. In, a gen nopna, nusia in, kei bangmah hi nawn keng e a cihna. In, khutlapna cih pen dong surrender na ahihna. Tuate khutbetna cih khawng dong Pasian phatna ahi ve. Pasian phatna i piakna cih khawng in i bulphuh theih ding. Tua pen bang cih leh, dena khempeuh khutlapna ahi zong, khutbetna ahi zongin, veilam nuihsatna, taklam nuihsatnate cih pen, mi-ah itna bulphuh a sep nading hi cih pen i phawk ding kisam ngiat. In tua ciangah veilam taklam ten tun thei pian ta maw. A yang na veilam om khempeuh na gal dingah na ngaihsut pahpah ding dong hi lo sam maw. In tua pen နိုင်ငံရေးပါတီ vai leh a thupai zia a i genna hi inah, tua pen ah itna bulphuh ding, itna hong mudahte nangawn pen in it theih ding. Tua manin ah, zanin dong hiah khangnote tawh hiah siampi hong dotna tungtawn inah mawh kimaisak nading pen hih lai-ah a tung deuh ah om ahi ve, 13na ahi tam maw. Mawh kimaisak ding cih pen nang bangzah ta mawh ta leh maisak zo lo cih bang om thei lo leitungah. Ei, you have been saved. Hi ta hi ve, tua pen bel i key point hi mawk inah. Nang Khazih in hong gup khit nungsang mawh maisak zo lo ding leitungah, nang tungah hong mawhte maisak zo lo ding khat om lo. Bang hang hiam cih leh nang Pasian inah a Tapa sisan tawh hong lei a mawh maina hong pia pen, tua nang sangah a lianzaw mawhna pen nang tungah cih hang hong bawl ngei lo ding. Tua maninah mi mawhna maisak, tua maninah Topa Jesu inah thuhilh, thungetna ah Forgive our sin as we forgive those who against us, ci-in ah Manglai ah. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin kote mawhna hong maisak in, ci-in ah Topa in ah hong hilh ngiat ahi ve. Tua manin ah Pasian kiang pan mawhmaina na ngah nading pen mi mawhna na maisak ding. Bang hang? Maisak zo lo ding. Tua pen ahi ci-in ah reverse in ah en kik leng, Pasian in dong nang na mawhna hong maisak hi ven. Hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin mawhmaisakna cih pen tapidawte adingin ah itna kipatna hi ngiat hi, ute naute. Tua itna tawh mawhmaisakna na neih kei leh cikmah hun in ah itna man, agape itna cih pen cikmah hun in ah i ngah kei ding a. Tua mah bangin ah tua unity, perfect unity, ki-it kilemna taktak innkuan sungah, pawlpi sungah om thei lo ding cih a gen nopna ahi hi. Ok, 18na. Aw, hih pen in zite in ah pasalte thungaih ding den a at kha lo ka ciang a at kha hi ngei maw. In zite in zong pasalte thumang ding cih pen hih den a i gensa Jewish context sungah a genna tungtawn mah pan a, in thumanna limlim pen Pasian thumanna hi. Tua ahih manin ah ei Khazih hangin ah gupna a ngah khinte in ah Khazih tawh a thokik bek tham lo in ah vantungah thute ngaihsutin nei den mite hi ding hi hang. Leitung nate peuhmah ngaihsutin nei kei un ci-in ah hih lai-ah Paul in a gen. Bang hang hiam cih tak ciangin ah i masak ding pen vantung thute hi. A nihna ciangin ah leitung thute hi. Leitung thu om lo a phamawh mah hi. Leitung i nuntak laisiah na sih khit ciang pen leitung nate in bangmah bangmah zong keng thei lo ding a, bangmah bangmah zong vantungah pua thei lo ding, leitungah om laite. Ahi hangin ah leitungah na thupha, na san leitung thuphate Topa min tawh na zat khempeuh vantungah na manawh ding hi. Nidangin ah ka gen ngei mah bangin na zat Topa adinga na piakkhiatna, na Topa adinga na sepna khempeuh vantungah na manawh ding. Tua pen vantung thu ngaihsutna ah nam khat ahi a. Tua manin ah Topa Jesu sihna panin a thawhkik khit tak ciangin ah vantung tokhom tungah a tutna, David kumpipa in ah Late 100 a neu 1na a na atna, hih ah Paul in a at kik ahi ve. David kumpipa cih pen Topa Jesu pian mahmah mahmah Israel-te i kumpi bangzah na hi ta? David kumpipa a nihna, a nihna hi ve. Hi in ah Jesu hong pai ding pen aman thei het lo ding napi in ah Pasian Kha Siangtho na theisak in ah vantung tokhom ah Khazih a tut ding pen a na genna. Tua Khazih tutna munah nang le kei, aw Topa zong tua tengah Pasian vangliatna a san mah bangin Pasian tawh thupha a sangkhawm dingte i hihna i muhkhawh ding hi a Paul in a na gengen hi a. Vantung thute ngaihsut in cih tak ciangin ah Topa Jesu tawh a mangkhawm ding i hihnate phawk kawmin leitung nate sangin ah vantung nate ahi Topa deihna, Topa adingin ah na hoih sep ding tuni-in ah i hanciam ding a. Bang hang hiam cih tak ciangin ah eite Khazih tawh a thokikte i hi a, Khazih thute a ngaihsunsunte i hih man hi cih pen tuni Kolose a lian 3na Paul laikhakna tungtawnin ah a kihanthawn le tha a kipia hi ni in ah, a za ngai khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak inla, tuni a kipanin ah a beisa zong Topa ding a kipiasa vive mah hi hang. Ahi hang tuni a kipanin ah thaksuah in ah i sepna khempeuh, aw Topa ding a sem hi ve e ci-in phawkin lungdamna tawh Topa nasepna ah a kuamah peuh hanciam toto in Topa dingin ah a zah ni-in a sem zo dingin mimal kim Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh lungdam hang i leh gupkhiat i hih nungsang cih Topa min phatna i vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei ding hang a, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh zawhbawl ding hi hang. In tuni thuzaksaknate i zaksate ciamteh in ah in maikal ah baby shower, Lulun le Pa Mangpite in hong suak ding tanu no adingin ah baby shower nei ding mangngilh kei ni cih zong kipulak phapha hi hang e. Hih gupkhiat i hih nungsang cih pen tuni-in ah la sa kawmin ah i lungsim sungah zong keimah hi veng e ci-a phawk a, hih lamalte ngaihsun kawmin ah Topa min phat dingin ah hong zawn nuam ing. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, tuni na ni siangtho ni, na thawhkik nite ah nangmah biakpiakna lui thei ka kipatna aw laizang tawp dong nong ompih manin lungdam kong ko uh hi. Tuni nangmah mai-ah phatna kong neihnate na minthanna hi ngiat ta hen. Kong lui uh biakpiakna khempeuh a namtui siangtho, a santakhuai biakna nangmah mai-ah Topa a santak biakna bang hisak ngiat ta in. Bek tham loin tuni in ka lunggulh uh kong pulak theihte uh zongin, kong pulak theih loh khempeuhte zong Pasian na tate adingin na hoih a gel na hihna mimal kimin muh in lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni na kammal, na nasempa Paul, Kolose pawlpite tungah thapiakna le hanthotna hong neihnate tungtawnin kote Jesu Khazih sisan hangin hotkhiatsa ka hih nungsang, Jesu Khazih tawh a thokikte ka hih lam uh kiphawk bek tham loin siangtho nuntakna le itna mantak tawh innkuan sung ki-it ki-uknate a kipanin pawlpi sung veng le pam, kim le pam, thu um thu um lo mite le nasepna nangawnah Pasian mapangin ka sepna ka bawlna khempeuh Pasian nangmah nasem bang kekin mimal kimin ngaihsuna nangmah hoihna a lakkhe zo, aw Pasian, na mi siangthote ka hih theih nadingun a tapa neihsun hong pia, itna tawh hong pia Pa Pasian hong itna thupha, eite hong hehpih in a sisan manpha tawh eite hong tan Topa Jesu Khazih hehpihna thupha le nisim eite hong nusia loin hong ompih in hong makaih in Pasian deihna sungah lam hong lak tawntung Kha Siangtho lamlahna le ompihna in note tungah a tut le a tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei leh Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. Amen.